Ama lawnna, ama ompihna ngahsak ngiat ta hen. Halleluiah. Ka laisai koi i awte Topa tungah pia khawm dih ni, awng khawm ziahziah ni, i khutte beng khawm dih ni a guai. Oh, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Tuni in ah i pahtawi, i phat Topa in ah eite hong ompih in, tu laitak Malaysia natgual hi pahpah den kei in mate, kei zong nungsung teng tawmvei na na in ah dam i ngei ka cih khit ciang khawm lian in tun kei na i ngei ci leuleu. Na laisai ei pawl cina kilaih kei maw ci hi in ah, tuate sungah tuni in ah cidam takin ah Topa in ei teng biakinn hong kha thei ahih manin lungdam hang a, a dam lo khempeuhte tungah zong Topa in ah a thakin ah damna hong piaksak ngiat ta hen. Khai leh tu zingsang in ah i kikupkhop ding Topa kammal bang teng ahi ta leh, Mate 19, a neu 16 pan 30 ciang mate. Ka laisai limit mahmah hang ei, thupi lua hang ei. I mukim tek hiam? A kituakin ah simkhawm ni. Khat, nih, thum. A hau tangvalpa khatvei Jesu kiangah mi khat hong pai a, Sia aw, nuntak tawntungna ka ngah nadingin bang gamta ding ka hi hiam? Ci-in a hong dong hi. Jesu in, bang hangin bang hoih hiam cih thu hong dong na hi hiam? A hoih khat bek om hi. Nuntak tawntungna sungah na lut nop leh thukhamte na zui in, ci-in a dawng hi. Amah in, bang thukhamte ahi hiam? Ci-in a dot ciangin Jesu in, mi that kei in, numei tungah mawh kei in, mi neihsa gu kei in, zuau thu gen kei in, na nu na pa zahtak in, nang na ki-it bangin na vengte na it in, cihnate ahi hi, a ci hi. Tua ciangin tangvalpa in, hihte khempeuh ka zuihsa ahi hi. Bang kisam lai ding ka hi hiam? A cih ciangin Jesu in, mi cingtang na hih nop leh pai in, na neihsate va zuak inla, mizawngte tungah va pia lecin vantungah sum na hau ding hi. Tua ciangin hong pai inla, kei hong zui in, a ci hi. Tangvalpa in hih thu a zak ciangin amah hau mahmah ahih manin mai khingin a paikhia hi. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, a mantaka kong gen in ah, mihau khat pen vantung ki-ukna sungah a lut ding haksa mahmah ding hi. A dang khat hong gen leuleu ning, Pasian ukna sungah mihau khat a lut ding sangin phinbilvang sungah kalaoh khat a lut ding baihzaw lai hi, a ci hi. Nungzuite in hih thu a zak uh ciangin lamdang sa mahmah uh a, kua in hotkhiatna ngah zo ding ahi hiam, a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute enin, mihingte hihzawh ding hi lo mah hi. Ahi zongin Pasian in na khempeuh hih thei hi, a ci hi. Tua ciangin Peter in, kote in na khempeuh nusia-in nang ka hong zui uh hi. Tua ahih ciangin bang ngah ding ka hi uh hiam, ci-in a dot ciangin Jesu in amaute kiangah, ken limtaka kong gen in ah, hun thak sungah a minthanna tokhom tungah Mihing Tapa a tut hun ciangin kei a hong zui note zong tokhom 12te tung mahah tu-in Israel minam 12te tungah thu khenin na om ding uh hi. Keima hangin a inn, a sanggam numei, a sanggam pasal, a nu, a pa, a tate, a leitang khat peuhpeuh a nusiate in a zah 100 ngah kikin nuntak tawntungna zong a ngah ding uh hi. Ahi zongin tuhun laitakin a lian mi tampite tua hun ciangin a neu suak ding a, tuhun laitakin a neu tampite tua hun ciangin a lian hi ding uh hi. Amen. I simkhiat Topa kammal in ah a thakin ei le innkuan a dingin ah, i masuan mi ban a dingin ah a thakin Topa hopihna, Topa ngompihna hi ngiat ta hen. Khai le guai, hih tengah tukum a i pawlpi in ah The Year of Miracle i cihna sungah Lai Siangtho i bulphuh khat zong na om a, tua in bang a le, Jesu in amaute enin, mihingte hih zawh ding hi lo mah hi. Ahi zongin Pasian in na khempeuh hih thei hi, a ci hi. Amen. Khatvei Pasian in na khempeuh hih thei hi, thumvei pulak khawm dih ni. Khat, nih, thum. Pasian in na khempeuh hih thei hi. Pasian in na khempeuh hih thei hi. Pasian in na khempeuh hih thei hi. Amen. Tuni in ah nang tha tawh a piang zo lo, nang hihna tawh a hi zo lo, a piang thei lo dingte Topa in ama vangliatna khut hong zan in ah na innkuan sung, na masuan, na maban ah, na kalsuanna, na hihna ama khut mah a lamdang a vangliatna musak ngiat ta hen. Khai leh guai, hih tengah a hau tangvalpa ci-in i simsuk tak ciangin ah i muhsa a om mah bangin ah ensuk lehang bang kimu hiam cih leh Topa Jesu kiangah tangval mihaupa hong pai in ah, Sia aw, nuntak tawntungna ka ngah nadingin bang a leh a dot pen? Ama study tak ciangin ah, nuntak tawntungna ka ngah nading ci-a in ah, a ngah nop pen hauhna, pilna, siamna a dangdang zong hi kei. Bang dong a leh nuntak tawntungna ka ngah nadingin ah ci. Bang hong ci hiam cih leh bang gamtat hoih maw? Bang gamtat hoih, gamta ding ka hi hiam ci-in hong dong hi ci ahi ve. Nuntak tawntungna hotkhiatna a ngah theih nadingin ah ken bang gamtat hoih, gamta ding ka hiam? Topa Jesu dawnna teng i etsuk tak ciangin bang kimu thei hiam cih leh, hih tangvalpa pen amah le amah a kisa thei mahmah, amah le amah gamtat pha a kisa mahmah khat ahi ve. Hoih zo kisa, siam zo kisa, mate, hi in ah gamta zo kisa. Tua hi tak ciangin Topa Jesu kiangah hong pai in ah a dot zong, Topa aw, ken bang ci leng, koi bangin ah nuntak tawntungna ngah thei ding ka hiam? Ci peuhmah lo in ah bang ci leng, nuntak tawntungna ka ngah nadingin bang ai ta, bang gamtat hoih kei gamta ding. Ahi na, telak mate guai. Nicodemus a pai lai in ah Topa Jesu kiangah hong pai tak ciangin aman nuntak tawntungna a ngah nading a Jesu kiangah bangci bangin ah ken hotkhiatna ngah thei ding a, nuntak tawntungna, thudik thuman mu thei ding cih pen ama lunggulh dong ahi ve. Tua munah Jesu in na suah kik kei leh cih thu hong gen ahi ve. Hih munah tangvalpa i dotna leuleu tak ciangin nuntak tawntungna ka ngah nadingin kei bang gamtat hoih gamta ding ka hia? Bangci hoih ding ka hiam? Bangci dante kei nungta ding koi dan? A ci ngam hi zen ahi ve. Topa Jesu in ah bangci hiam cih leh, a hoih khat bek om hi. Ama i dawnna mah tawh hong dawng kik ahi ve. Nuntak tawntungna sungah na lut nop leh thukhamte na zui in ci-in a dawng hi. Amah in bang thukhamte ahi hiam? Maw. Topa bang hi a, na thukham na gente bang thukhamte zui ding ka hiam? Hi ta hi ve maw. Hi in ah, a nuai-ah en suk leh amah in bang thukhamte ahi hiam ci-in a dot ciangin Jesu in, mi that kei in, numei tungah mawhna bawl kei in, mi neihsa gu kei in, zuau thu gen kei in, na nu na pa zahtak in, nang na ki-it bangin na vengte na it in cihnate ahi hi a ci hi. Hong dawn suk a leh tangvalpa in bang ci a leh, aw, hihte khempeuh ken zui khin ta. Hihte khempeuh ken hih khin ta. Lam khat pan gen leng, ei ngaihsut mawk in ah hih tangvalpa pen Jesu kiangah ama gamtat pha pen a va kisial ding a, ken hih zo ing ei, vangam ka tung mah ding hiam, ahih kei leh vangam tun na kei bang gamtat hoih kisam lai ka hiam, a ci nuam a, kisial nuam hi leh kilawm mai ahi ve. A tua khempeuh ken hih khin ta. A mi zi tawh mawh kei in, mi na guksak kei in, na nu na pa zahtak in, nang na ki-it bangin na vengte na it in. Ahi na. Aman tua teng zo kei. Ei tawh kigenteh vat ding hi lehang bel, i vengte i hai gah, ei lamah hong gah pen ko huang sungah gah ahih takteh ko a hi cih tawh zong a kitawng thei laite hi ve. Ahih tengah en lehang in ah, na vengte, nang na ki-it bangin ah na vengte na it, tuate zong ken zo veng aw. Hi mai maw. Nu le pa zahtak in, a kam selsel lo kha het ding ahi ve pen in. Ahi hangin ah, en lehang in ah, bang hong om hiam cih leh, Topa Jesu in ah a ban a ban in ah hong cihsuk tak ciangin, Jesu in, mi cingtang na hih nop leh pai-in na neihsa va zuak inla, na sumkhotte mizawngte tungah va pia lecin vantungah sum na hau ding hi. Tua ciangin hong pai inla kei hong zui in, a ci hi. Topa in maw, mihingte, vangam i tun nading ei hoihna khawng i suan leh Pasian mah, Topa khephung mah ah va tung lehangin i hih zawh loh lam, i sian zawh loh lam, i hoih loh lam hong phawksak teitei ahi ve. Tua ciangah Sia Pau Pu in ah mate, hi in ah, Pasian in ah hong sit le muh ding nei hamtang hi, i den ahi ve maw? Ei le ei bel hoih kisa kei, en Topa mai va kilak lehangin ah hong muh ding om hamtang hi ci ahi ve. Tua dan mah hi, a tangvalpa zong hoih kisa kei, amah le amah kisial kei. Kei gamtat hoih a, tua teng khempeuh ken hih khin ta e. A tawpna a iplah mahmah pen Topa Jesu in hong gen kha ahi ve. Hih a lungtang mah Pasian in ah a kal nuam ahi ve maw? Na neihsate zuak inla, mizawngte va huh in. Tua na khot, na neihsate na zuakna na khot sumte mizawngte va huh in ah, mizawngte va pia inla, tua khit ciangin kei nung hong zui in a cih lian leh, denga maitai taka a kisial phauphau pa pen a maikhing hi ta ahi ve. Maitai zo nawn het lo, a maikhing ta. En lehangin ah ute naute, hih sungah bang kimu thei hiam cih leh, hih tangvalpa in a dot nuntak tawntungna pen gamtat pha tawh kingah zo lo ahih lam ama nuntakna mah panah kimu mawk ahi ve. Kei gamtat zo ing, kei hoih zo ing, kei hi zo ing a ci pa nangawn Pasian mai-ah a hoih lohna, a iplah mah, a hih zawh lohna mah na om teitei ahi ahi ve. Amen. Tuate ciang gamtat pha tawh vangam i tun sawm leh a tung zo ding kuamah om peuhmah lo a. Mate, hi in ah, hih thu hong gen tak ciangin ah tangvalpa, hih thu a zak ciangin ah amah hau mahmah ahih manin a maikhing in ah ci, tua mun panin paikhia hi ci ahi ve. Tua ma tenga ama hih zawhna tenga gen sung tenga bel nuamsa lua mai ding ahi ve. Ka hih zawhsa hi, tuate khawng ken ka zuih zawhsa ci a, kizong kisial phauphau mai ding hi. Ahi hang hih thu a gen lian leh Topa in maw, man zo lo, dik zo lo, hoih zo lo ahih lam mu teitei ahi ve. Topa in hopih ta hen. Tua ahih manin ah ama dot nuntak tawntungna pen mihing in thalawh zo lo ahihna, mihing gamtat pha zo Pasian mai-ah kuamah om lo ahihna Topa Jesu in phawksak ahi ve. Halleluiah. Tuate ciang amah la tua gamta zo lo. A neihsa teng inn ah va ciah a, va zuak ding kizo lo ahih tak ciangah a maikhingsa a Jesu kiang pan a paikhia mawk hi. Maw, tua ahih manin ah hih tengah hong zomsuk in, tua ciang Jesu in a nungzuite kiangah a man takah kong gen in ah, mihau khat pen vantung ki-ukna sungah a lut ding haksa mahmah ding hi. A dang khat hong gen leuleu ding, Pasian ukna sungah mihau khat a lut ding sangin phinbilvang sungah kalo khat a lut ding baih zaw lai hi, a ci hi. Tua teng tawh hong zopsuk a le nungzuite zong buai ta ahi ve. Hih zah a gamtat pha zo, numei tungah mawh kei in, mi neihsa guksak kei in cih, tia kipan nu le pa zahtak in, mate, mi that kei in, thukham Topa Jesu in a cih tengah zo pa nangawn pen phinbilvang sungah mihau khat a lut ding sa, phinbilvang sungah kalo khat a lut ding baih zaw lai ding hi, hi thei lo hi cihna hi mawk ahi ve. Tuate ciangah nungzuite in ah hih thu a zak uh ciangin lamdang sa mahmah uh, kua in hotkhiatna ngah zo ding ahi hiam, a ci hi. Tua teng etkak le hangin ah ut hi hang. Tangvalpa in a dot pen in ah hotkhiatna a ngah nadingin, tawntung nuntakna a ngah nadingin a gamtat pha suang in ah Jesu kiangah hong pai a, maw, zong hong kisial mah in ah, tua teng khempeuh ka gamtat zawh zo hi, ci a. Ahi zongin gamtat pha zo het lo, a lungsim ah a siang het lo pawlkhat, a iplah mah pawlkhat mihing in kinei veve ahih lam Topa Jesu in hong telsak a, maw. Amah mah zong tua mun panin hi zo lo ahih lam kitel ahih manin maikhingsa in ciah a, nungzui, Topa Jesu nungzuite mahmah in hih bang thu ahih tak kua in hotkhiatna ngah zo mawk ding hiam ci a buai mawk ahi ve. Hih tengah Topa Jesu dawnna, tangvalpa a dawnna en le hangin ah, Jesu in micingtak na hih nop leh pai in na neihsa va zuak inla, hotkhiatna na ngah nading a ci na, tawntung nuntakna na ngah nading a ci hia leh, micingtak na hih nading ahi na. Mi cingtang na hih nadingin ah, na neihsate va zuak inla, na sumkhotte mizawngte tungah va pia lecin, vantungah bangci sum hau ding cih gen ahi ve. Amen. A lungsim kal nuam lua a, a lungsim kiphawksak nuam lua Topan hih teng a gen ahi ve. Hih a genna zong hotkhiatna a ngah nading hi lian nai lo mawk ahi ve maw? Mihing in ah dik zo lo, amah na kidiksak phauphau, hoih na kisa phauphau a, Jesu kiangah dotna va pia a, a kisial a, ama hihna teng a va gen nuam a dotna va pia ahi ve. Tuate ciang hih lungsim Topa in mu ahih tak ciangin khesuk nuam ahi ve. Bang hiam na gamtat phat zawh, bang hiam hoih na hoih zawh, na hoihna tawh vangam na tun nop a ci hi ta ahi ve. Tuate ciangin hih tengah tua ci lecin, maw, mizawngte huh lecin, hotkhiatna ngah niteh, tawntung nuntakna pai niteh, na neihsate zuak inla, cihnate sungah zong mi cingtang na hih theih nading bek ci ahi ve. Amen. A nuai hong gensuk ding hi maw Jesu in. Tuate ciangin mi cingtang na hih nadingin na neihsate zuak in a cih bek nangawn ah kia khinta ahih manin ama gamtat pha tawh bel vangam tung lo lo ding, hotkhiatna ngah zo lo ding cihna hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Jesu mahmah in ah hong gensuk tak ciangin tua hileh vantungah sum hau niteh ci ahi ve. Maw? Tuni-in na piakkhiatnate a haksa mi a dingin, mate, in ah, ei sangin a haksa zaw mite a ding khawng, a beidongte a ding khawng in ah, na neih sunsun na piaknate vantungah sumkhol hi mawk na hi ve. Halleluiah. Tuate ciang i piakkhiat khempeuh pen a val a beimang ci om lo in ah Topa in na khol hi mawk hi. Maw, leitungah i kholte bel hun khat ni ciangin ah bei lel ding a, mate. Hi in ah, vut le vai zong a suak thei lel hi a, zong a muat thei, a kang thei lel hi a. Ahi zongin ah Topa min tawh mizawngte, a haksa gilkial dangtakte na piakkhiatna pen tawntungah ban sungah hong kikoihsak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua hileh vantungah bangci sum hau niteh hi mawk hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah, lei-a na piak khempeuh pen vanah kikhol hi cih pen i phawk ding kisam hi. Maw, lei-a i piak khempeuh pen koi-ah kikhol? Vanah kikhol hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, ei sangin a haksa zawte ahi zongin, gilkial dangtakte ahi zongin ah, a cimawh zawte ahi zongin, a huh ziahziah zaw dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Hih thu teng a gen tak ciangin ah Topa Jesu in ah zong tua bang mihau khat iplah a nei den, mate, hi in ah, saklah a nei dente, tua vangam a lut ding uh sangin kalaoh phinbil sungah a lut ding pen baih zaw ding hi ci-in gen takteh, nungzui teng mah tua hileh kuan hotkhiatna ngah zo ding, kuan hih hotkhiatna ngah zo mawk ding, bangci zo mawk ding, kuan hih zo mawk ding hiam? Buaina hong tung a. Ahi zongin ah Jesu in ci 26na dengah i sim, amaute enin mihingte hih zawh ding hi lo mah hi. Ahi zongin Pasian in na khempeuh hih thei hi a ci hi. Halleluiah. Mihingte in hih zo kei mah inteh, hi ta ahi ve. Mihingte hih zawh ding hi lo mah hi. Ahi zongin na khempeuh, a hih zo lo khempeuh a hih thei Topa om hi. Praise the Lord. Tua Pasian in eite in hotkhiatna i ngah nadingin aman semin, aman hih zo a, a tapa khat neihsun Jesu hong pia in, tua Jesu in John a lian 14 a neu 6na bang ci ta? Keimah in lampi ka hi hi. Thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung lo ding hi. Praise the Lord. Ei, tua ahih tak ciangin hih tangval kihoihsak pa zong Topa Jesu in ah a hoih loh lam, a iplah vevena khawng a om lam, mate, hi in ah, thei ahih manin ama tungah hih a lungsim pulaksak a genkhia a, nungzuite mahmah in a lung uh buai in, tua hileh kuan hotkhiatna ngah zo ding hiam ci-in a lungbuai laitakin mihingte hih zawh ding hi lo mah hi. Kuamah Topa mai-ah a dik zo om kei mah. Kuamah a gamtat pha zo om kei mah. Kuamah Pasian mai-ah ama gamtatna tawh vangam tung ding a kilawm khat zong om kei mah. Ahi zong Topa in hih thei ci a, tua hih thei Topa in eite a dingin Jesu Khrist hong pia a, Jesu Khrist singlamteh tungah eite tangin hong sihna in eite in hotkhiatna a ngah ihi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin kuamah hih zawh loh, thukham a kici teng a zui a kisupa, a kisakpa nangawn zong maikhingin inn lam zuan kik a, ahi zongin tua hih zawh loh khempeuh sung panin Jesu in nang le kei a dingin hong sepsak khin zo ta hi. Khut bengin tua Topa min pahtawi khawm ni. Halleluiah. Hih zah a hoih zo khat in zong a hih zawh loh, Jesu in ngihsak zo. A diakin ei bang hampha peuhmah diak le hang kilawmsa ka hi ve. Mate guai. Ahi a, nungak huan khatah pasal khat in singgah na lo ziau ahih tak cianga, a neite na bang hanga singgah lo ziau, bang hanga ngen lo a cih leh a lo hi keng. Lamgei a mu ka hih cianga, ka gilkial luan tua ka lak hi, sum hong pia ning ci se in a, buai mahmah uh ahi ve. Hong thum lel ve, sum piak kul lo kici kei, aman la thum nuam vet lo. Ka mai a po hi ven khawt ci gawp kei hi na. Buaihuai mahmah. Ei khawng zong mate guai. Malaysia te bang hai khawng ei cin le cin lo kisai lo lo cih taka lo. En zong nekpih lai ci ve uh a. A koi pana na ngau diam zong thei a buak a buak khaw kipai kinek ngaih mahmah kipuak kei lai. Hong kiphal zong om ding, kiphal lo zong om ding. A dang tampi gen nai kei ni. Mate. Pawlkhatte bel inn gei a pote bel kiphal thei in maw. Phal ta le phal ta kei le, a nei om ta le om ta kei le a lo mai hi veng aw. Huai tak cia tampi gen kul lo a zong tua teng bekbek a zong en le hang, hotkhiatna i ngahna Jesu hanga tawntung nuntakna i ngah pen hamphat cih taka hampha hi veng aw. Amen. Amen. Tua ahih manin ah hih sung tengah a hau tangvalpa tungtawnin ah i kiphawksak nopin, tuni-in vangam tun nading khawng, Pasian kiang tun nadinga hotkhiatna ngah theih nadingin ah gamtat pha suan ding a ngaihsun kha i om lai leh, eite sangah a hoih zaw thamtham, amah le amah zong hoih a kisa mahmah, hih tenga mihau tangvalpa nangawnin a iplahna om veve a, tua a iplah veve a nusiat ngam loh mate, tua khempeuh nusia Jesu nung a zuih ding, a zuih ngam loh lam Jesu in ah na mu veve a, na tel veve a, tua ahih manin eite tang dingin ah amah hong kipia ahih lamte phawkin, lungdam kipak takin, aw hotkhiatna ka ngah theih nadingin Jesu Khrist nang nong pai zo a, ken tawntung nuntakna ka ngah nadingin nang singlamteh tungah nong si khin zo a, kei tang dingin a bawlsiatna nong thuak a, kei mawhna tangin ah aw na sisan hong kibaw khin a, ka mawhna khempeuh hong kimaisak khin a ci lungdam takin Jesu Honpa Topa'n i san ding bek a kisam ahi hi. Halleluiah. A nuai-ah en suk leuleu hau le hangin ah 27 panin, tua ciangin Peter in, kote in na khempeuh nusia-in nang ka hong zui uh hi. Tua ahih ciangin bang ngah ding ka hi uh hiam ci-in a dot ciangin, Jesu in amaute kiangah, ken limtakin kong genin ah, a hong tung ding hun thak sungah a minthanna tokhom tungah mihing Tapa a tut hun ciangin, kei a hong zui note zong tokhom 12te tung mah ah tu-in Israel minam 12te tungah thu khenin na om ding uh hi. Keima hangin a inn, a sanggam numei, a sanggam pasal, a nu, a pa, a tate, a leitang khat peuhpeuh a nusiate in a zah 100 ngah kikin nuntak tawntungna zong a ngah ding uh hi. Ahi zongin tuhun laitakin a lian mi tampite tua hun ciangin a neu suak ding a, tuhun laitakin a neu tampite tua hun ciangin a lian hi ding uh hi. Hih tengah i et tak ciangin ah Peter in hih dotna a piak ciangin Jesu mahmah in hong dawng kik a, Mark sungah bang na ci hiam cih leh, Marka sungah lungdamna thu hangin ah a inn a lo a nusia, mate, lungdamna thu hangin ah a neihsate Topa in a piakhia mite, mate, it het lo in ah a piakhia mite, a innkuanpihte sangin Pasian mah, lungdamna thu mah a masak zaw mite. Luka sungah Pasian gam hong pian nadingin deihna tawh hih bangin a kipia mite na ci-in ah na gen a. Hih Hih Matthai sungah keima hangin ci-in na genin, a thum in ah a vekin a deihna hong kibangin ah, keima hangin a cihna sungah lungdamna thu hong gen a, tua lungdamna thu hong tunna munah Pasian gam hong piang ahi hi. Amen. Tua dingin ah a piakhia mi peuhmahte, tua dingin ah a kiphalte, tua dingin a inn a lo a neihsa Topa in a phalte pen vantungah nuntak tawntungna zong ngahin, tua a nusiate pen bangci a zah 100 ngah kik in ah ci. Pasian in ah hih leitungah i piak khempeuh pen vantungah thaman hong piak kik lam ding. Ama dingin i kipiak zahzah, ama dingin i phal zahzah, vantungah hih tengah i piak sanga a tamzaw hong ngahsak kik ding, hong pia kik ding ahih lamte hong gen ahi ve. Tuate ciang na thungetna, na antanna ahi zongin Topa dingin ah phaltakin na neihsunte, na piakkhiatnate a kipan ahi zongin ah, a valciam peuhmah lo in a masa i gen mah bangin vantungah a kikholkhol na hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih leitungah mi khat 100 pia lecin, tawmvei cik khat a naupangte in hong bei thei lel ahi ve. Eimah mah zong tua 100 i sungah om leh ni khat a zong bei thei lo lel ahi ve. Ahi zong Topa dingin na piak pen vantungah thaman tampi ngah kik ding hi ci-a Topa in hong gen hi. Praise the Lord. Halleluiah. Mission na piaknate, khamangthangte a dingin na piakkhiatnate, mate, sep ding bawl ding te-ah na thatang a kipan ahi zongin ah, na hun mahmah ahi zongin na piakkhiatna khempeuh pen vantungah thaman hong kipia kik ding hi. A piakhia khempeuh pen, Topa dingin ah a piakhia khempeuh pen mawkna cih om peuhmah lo ding hi, ci-in ah Topa Jesu in ah a na hilhna, a na gencianna ahi hi. Tua ahih manin leitungah Topa dingin ah kiphaltakin i piak ding pen lawp mahmahna tawh, Nehemiah in ah Topa nasep kipan ni a cih mah bangin lawptakin ah Topa dingin a kipiakhia, lawptakin ah Topa dingin a kizangte hih ding Topa in thupha pia ta hen. A tawpna penpen ah tuhun laitakin a lian mi tampite tua hun ciangin a neu suak ding hi. Mate. Tuhun laitakah a lian khempeuh cih hi peuhmah lo in ah, a lian tampi, milian tampite tua hun ciang a neu suak ding a, tuhun laitakin ah a neu a kici mi tampi takte mah tua hun ciangin a lian suak ding hi. Billy Graham in ah a sih ma-in bang gen hiam cih leh, vantung i tun tak ciangin, Topa in thaman ngawm tak ciangin kei sangin ah biakinn ah a ka om khat a, khamangthang vei mahmah a nupi thungenngen khat in thaman tampi a ngah zawkna mel kithei lo hi, ci-in ah na gen ngei ahi ve. Tua ahih manin hih leitungah neu i sak, pampaih huai a mite in ah it huai zawh sa pa kipampaih mite, Topa hangin, lungdamna thu hangin, ei ginat loh, ei hoih lohna hang bel hi peuhmah lo ahi maw guai. Hih tengah a genna dengah i gen, keima hangin ci ahi ve. Jesu hangin hong kipampaih kha ahih leh vantungah na thaman ding lian hi. Halleluiah. Amen. Jesu hangin hong ki-awlmawh zawh lo, Jesu hangin hong kithusim lo zah dong na hih leh vantungah milian ahi ding na hi hi. Amen. A dang hi lo. Keima hangin ci. Mark sungah lungdamna hangin ci. Luka sungah Pasian gam pian ding, Pasian deihna hong tun theih nading, Pasian gam hong tun nadingin a kipiakhiate ci. Tua ahih manin ah tua dingin Topa min tawh na thuaknate pen, Topa min tawh neu etna na thuak leh zong khasia ken, lungneu ken, kapin thum in ah mite mudah ken, Topa in vantungah a lianin hong bawl ding hi. Amen. Amen. Nang hoih lohna, nang ginat lohna hanga a mindai na hih leh tu mahmah na kibawl pah inla, Jesu khephungah hong zuan lecin Topa in ah a thakin hong bawl ding a. Amen. Tuni in ah i kigen pen ahih leh maw, ei pawl i khitui luanna, khatvei tak ciang i thumna, i taunate pen Topa ding hi loin ei a ding khawng na hi thei mawk ahi ve. Ei lamah Satan hong kihawm phei lo ahih tak cianga khasia kapkap khawng peuh kihi thei mawk thei ahi ve. Tua ahih mana hih tengah thumvei bang gen ka hi ve maw. Matthai sungah, Marka sungah, Luka sungah a gen, keima hangin a cih, lungdamna hangin a cih, mate, Pasian gam pianna ding hangin a cihte pen Topa min tawh na thuak, Topa deihna na zuihna hangin hong kipampaihnate, hong kineu-etnate, hong kibawlsiatna a om leh tua hun, Topa kiang na tun tak ciangin tua munah pahtawina na ngah ding hi. Amen. Tuni in ah biakinn nong zuat nading, thungen dingin nong pai tak ciangin na kal a phazah nang sim man lo ding na hi a, ahi zongin ah Pasian in ah tua khempeuh nangawn zong ciamteh ahi ve. Tukum sungah na piak khempeuh nang zong ciamteh kha lo ding na hi a, ahi zong tua khempeuh zong Topan ciamteh a, vangam na tun tak ciang thaman hong pia kik ding ahi hi. Halleluiah. Khamangthang pian in nang bangzah vei thu ngen, na kammal na lei bangzah vei lok cih pen nang thei lo na hi a, ahi zong Topan tua khempeuh na khukdinna, na khamna, na gimna, mate, Topa a dingin ah na kikonate khempeuh pen Topa in a vekpi in ciamteh ahih lamte phawk in. Tua ahih manin ute naute, tunin hih Lai Siangtho a hau tangvalpa tungtawnin i muh theih in, gupkhiatna hotkhiatna in ah ei hih zawh manin a kingah hi loin, Jesu hang bekin hotkhiatna a ngahte i hi a, Jesu bekin lampi ahi hi cih i kiphawksak nuam a, tua sung panin Topa dingin ah kipiakhia in, Topa dingin ah a kizang mite, Topa dingin a neihsa i sit hen loin a phal mite, a piakhia mite vantungah Topan thaman pia ding hi. Amen. Leitungah zong thaman ngah kha ding a, thupha zong ngah ding hi. Tuate sangin ah a kisia ngei lo dingin Topan vantungah thaman pia ding hi. A lianin bawl ding a, Topan thupha pia ding hi. Praise the Lord. Mimal khat kim Topan thupha pia ta hen. Khatvei i nungate len ni la, lawm aw, vanah i thaman ding khawl ni na kici dih vo. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I vekpi in ah Topa zahtakna tawh dingto ni le. Na gei-ate, na nungate ci ni maw tua pen. I gei-ate ci kei ni la, i nungate khatvei a khut len ni la. Lawm aw, kaltawpna cidam takin ah i kimuh theih lungdam na kici ziahziah dih vo. Khat le khat na kiho ziahziah vo, a nungate zong. Amen, amen. Cidamna hong pia i biak Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Haksatna tuamtuam, natna satna tuamtuam om mah ta se leh, kaltawpna ciang i Topan hong kalsuanpih hi. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei i lungdam kohna in ah, khatvei i awna i zahzahna awng in ah, khatvei Topa phat khawm ziahziah ni. Halleluiah. Amen, amen, amen. Halleluiah. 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 A ngai zo lai na, halleluiah. Khut beng in ah Topa phat khawm ziahziah lai ni. Amen, amen. Halleluiah. Den in ah Sia David in ah Lai Siangtho hong simna sungah kimu thei hi. Mihingte sepzawh ding hi lo mah hi, ahi hang Pasian in na khempeuh hih thei hi ci hi. Halleluiah. Mihing lam pan i sep theih loh om mah ding hi. Ahi hang i biak Pasian in na khempeuh sem thei hi. Halleluiah. I natna i satnate ei le ei kidamsak thei khang, ahi hang i Topan damsak thei hi. Tu zingsang in ah ka um hi. I Topan i natnate hong damsak ding hi. I lungkhamnate hong damsak ding hi. I innkuan buainate hong damsak ding hi. Upna tawh i vekpi in ah khut beng in ah kipsak ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen. I vekpi in ah i Topa phat khawm in ah i Topa hihnate pulak khawm ziahziah ni. Amen. Halleluiah. Tu zingsang in ah bang um ka hiam cih leh, i phatna i biakpiakna sungah Topan damna hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I natna kibang lo kha ding hi. Lungsim natna maw, lungtang natna maw, a tuamtuam om kha ding hi. Ahi hang Topan tua khempeuh hong lawngdam ding hi. Halleluiah. I nasepna dam kei le tua khempeuh Topan damna hong pia ding hi. Halleluiah. Tua i Topa phat khawm ziahziah ni. Amen. Khua hun kikhel, huih nong ziak kithang zong, nong itna kiupin kikhel ngei ngei. Mualte kiling, van lei mangthang zong, na kamah mangthang ngei lo ding, mangthang ngei lo. Khua hun kikhel hi. Khua hun kikhel, huih luzia kithangsuk, nong itna kibing kikhel hi teh. Mualte kiling, van le lei mangthang zong, na kamah mangthang ngei lo hi. Mangthang ngei lo. Topa phat khawm zen ni. I lam hong pang ka lam kip lo ding. Khua miang thupi nong hang lam kei ding. I lam hong pang pa muanhuai hi. I khua le ngei lo hi. I lam hong pang. I lam hong pang ka lam kip lo ding. Khua miang thupi nong hang lam kei ding. Lam hong pang pa muanhuai hi. Khua le ngei lo hi. Khua hun kikhel hi. Khua hun kikhel. Tang so nong itna kibing kikhel hi. Mualte kiling hi. Van le lei mangthang so na kamah mangthang. Ura khawm nai ni. Mangthang ngei lo khua hun kikhel hi. Khua hun kikhel. Huih luzia kithang. Nong itna kibing kikhel ngei lo hi. Kiling van le lei mangthang so na kamah mangthang ngei lo hi. Mangthang ngei lo hi. I lam hong pang ka lam kip lo ding. Khua miang thupi lau lo ding hi. Pang pa muanhuai hi. Khua le ngei lo hi. I lam hong pang ka. I lam hong pang ka lam kip lo ding. Khua miang thupi lau ngei lo ding hi. Huai hi. Khua le ngei lo hi. Lau ngei lo. Lau ngei lo. A gang Jesu. Sikna tuan cil guang Topa Jesu. Hangsa a muanhuai a gang Jesu. I Topa na khempeuh pai lua hi. Ura khawm zen ni. Lau nei lo. Nei lo, nei lo. A gang Jesu. Sikna tuan cil a guang Topa. Hey, hey, hey. Hangsa a muanhuai a gang Jesu. Na khempeuh. Lau nei lo, lau nei lo. Lau nei lo, lem nei lo. A gang Jesu. Sikna tuan cil guang zo Topa pa Jesu. A hangsa a muanhuai a gang Jesu. Na khempeuh lau nei lo. Jesu lau nei lo. Nei lo, hey. Hey. Sikna tuan cil Jesu guang zo Topa hi. A hangsa a muanhuai. Na khempeuh Topa ni pai lua. Lua. Lau pa. I lam hong pang. Kip ngei lo ding hi. I lam hong pang pa muan. Phat khawm ziahziah ni. Come on. Yeah, yeah. I lam hong pang. Yeah, yeah, yeah. No kha lau lo ding. Jesu a ruai hi. I lam hong pang ka. I lam hong pang. Hey, hey. Nya thupi. I lam hong pang pa muanhuai. Khua le ngei lo. Ura sia sia ni lau nei lo. Lau nei lo. A gang Jesu. Sihna tuan cil pa ding a. I I lungkhamna ciangciang paidawi hi. Halleluiah. Hey. Topa nang na muanhuai hi. Na khempeuh i Topa ni pai lua. Lau nei lo. Lau nei lo. Lau nei lo. A kal ha. Sihna tuan zing hi. Hey, yeah, yeah. A hangsa. A muanhuai. Nang na tha ding. Nang na tha kong ka ngei lo. Hey, lau nei lo. A kal hang Jesu. Kuan so, kuan so, kuan so tawntung pa. A hangsa. Hey. Sihna. Pulak khawm lai ni. Lau nei lo. Lau nei lo. Lau nei lo. Hey, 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 hey. Hallelujah. Hey, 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 yeah. Hangsa. A muanhuai. A thahat. Na khempeuh. Lau nei lo. Lau nei lo. Nei lo. Lau nei lo. Sihna tuan zing hi. Hey. A hangsa. A muanhuai. Na khempeuh na ngah lua. Ei lam hong pang pa. Ei lam. Bang hiam cih leh Jesu in zo khin ta hi. Ei lam a bangmah guallel ngei lo hi. Halleluiah. Hey. Guallel ngei lo. I lang hong pa. I lang hong pa. Hey. Khuam nial thukpi. Ei lam hong pang pa. Guallel ngei lo hi. Halleluiah. Jesu guallel ngei lo hi. Sihna in hong tuan ciang a thokik pa hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. I vekpi in a thum vei awng khawm, Topa na min in thupha ngah ta hen ci khawm lai ni. Khat, nih, thum. Topa na min in thupha ngah ta. Topa na min in thupha ngah ta. Topa na min in thupha ngah ta hen. Amen, amen. I haksatna munah zong i Topa thupha ngah veve ta hen. Tua i Topa phat khawm ziahziah lai ni. Min thupha ngah hen, min thupha ding le na lei-ah, min thupha a luanna munah thupha ngah ta hen. Amen. Min thupha ngah hen, gamkiuna munah ka om ciang, sehna gam sungah ka pai ciang, thupha ngah ta hen. Nong piak thupha kei, nang hong phat uh. Halleluiah. Khawm lian in kei hong na ha kei, keng veve ni. Hey, Topa thupha ngah hen, thupha ngah ta hen. Topa min in, Topa min in thupha ngah hen. Na minthang in thupha ngah ta hen. I, i, Min in thupha ngah ta hen. Na min in thupha ngah hen. Min in thupha. Ka haksat hun ciang zong na min in thupha ngah veve ta hen. Piakkhiatna haksat hun ah zong Topa min in thupha ngah veve ta hen. Nong piak thupha. I Topa piak thuphate hangin a min siangtho phat khawm ni. Topa min in thupha ngah ta hen. Topa min in thupha ngah hen. Na min thang in thupha. Topa min in thupha ngah ta hen. Topa min in thupha ngah hen. Na min thang in thupha ngah. A phiapa nang na hi. A phiapa nang. Hey, na kipah zo. Na min thupha. Ka lungtang tengteng. A phiapa nang na, a phiapa nang na hi. Na kipah zo. Hey, na min thupha. Ka lungtang tengteng. A phiapa, a phiapa, a phiapa nang. Na kipah zo. Na min thupha piak ding. Keima lungtang tengteng. Oh, phiapa, phiapa nang na hi. Na kipah zo. Na min thupha piak ding. Lungtang tengteng. Nong piak thupha te a nang hong phat. Khuamial in kei hong na. Lungsim khempeuh tawh pulak khawm ni. Khuamial in nong piak thupha khempeuhte nang hong phat. Khuamial in kei hong na. Pulak khawm lai ni. Nong piak thupha, nong piak thupha. Tua khempeuh kawmin, tuate hang lungdam ko-in nangmah kong phat uh hi Topa. Kei hong na, hey, nong piak thupha, nong piak thupha khempeuhte nang hong phat, nong piak thuphate hang. Khuamial in kei hong, kei veve. Topa min in thupha ngah, thupha ngah ta hen. A tawntung in thupha, thupha ngah hen. Na min thang in thupha. Pulak khawm lai ni Topa min, Topa min in thupha, thupha ngah ta hen. Topa min in thupha, na min thang in thupha. I lungtang tawng pan pulak khawm lai ni. Thupha, thupha ngah ta, a tawntung in thupha ngah hen. Na min thang in thupha. Khat vei na Topa min, Topa min in thupha. Topa min in thupha ngah hen. Na min thang in thupha ngah hen. Na min in thupha ngah hen Topa. A tawntung tawntung in, a tawntung tawntung in, na min in thupha ngah hen. Haksat hun in zong na min in thupha ngah hen. Lungkham hun in zong, ka kiautak hun in zong Topa na min in thupha ngah veve ta hen. Halleluiah, halleluiah. Nangmah phat ding na kilawm hi Topa. Tu zingsang in ah kong phatna, kong biakpiakna uh, koma i lungtang deihtel in nangmah hong phat ka hi uh hi. Nong piak thupha khempeuh gawmkhawm in nangmah kong pahtawi uh hi. Halleluiah. Amen. Khatvei i Topa maipha zong khawm lai ni. Halleluiah. min siangtho hi Topa. Ka khitui hong nungsak, zai thatha kong kuan nong kompih. Ka puk ciang hong pung hi, ka kul lampi kuan zong nong suaksak hi. Na min siangtho hi a tawntung. Na min siangtho hi a tawntung. Nang kong sap ciang na aw nem tawh nong thawng hi. Nang kong sawt ciang na ang lungsung nong khawlsak hi. Topa na hoih, nang kong pia ding hi. Na vangliatna ka natnate hong damsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih, nang kong pia ding hi. Jesu. Nang kong pia ding hi Topa, ka khituite hong nungsak Topa, ka khitui hong nungsak, zai thatha hong kuan in nong ompih. Ka puk ciang hong pung hi. Ka puk ciang hong pung. Tua na pi gual zong hong suak. Na min siangtho hi. Na min siangtho hi a tawntung. Na min siangtho hi a tawntung. Nang kong sap ciang na aw nem tawh nong thawng hi. Nang kong zon ciang na ang lungsung nong khawlsak hi. Topa na hoih, nang kong pia ding hi. Na vangliatna ka natnate hong damsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih, nang kong sap ciang, nang kong sap ciang, nang kong sap ciang, aw nem tawh nong thawng hi. Nang kong zon ciang, ang lungsung nong khawlsak. Topa na hoih hi. Nang kong pia ding hi Topa. Na min siangtho hi a tawntung. Na min siangtho hi. Topa na min siangtho hi. Na min siangtho hi. Halleluiah. Na min siangtho hi. I khut siangthote lamto i Topa liansak khawm ni. Na min siangtho hi. Halleluiah. Hey. Na min siangtho hi. Na min siangtho hi. Na min siangtho hi a tawntung. Nang na siangtho hi Topa. Na min siangtho hi. Vangliatna khempeuh tawh nang na kidim hi. Na min hi siangtho hi a tawntung. Nangmah siangtho Pasian dang om lo hi. Min siangtho hi. Halleluiah. Na min siangtho. Na min siangtho hi a tawntung. Hey, na min siangtho hi. Jesu na min siangtho hi. Na min siangtho hi a tawntung. Na min siangtho hi. Tho hi. Min siangtho hi. Na min siangtho hi. A tawn, a tawn, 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 tawn. Na min siangtho hi. Na min siangtho hi. Hey, na min siangtho hi. A tawn. Halleluiah. Na min siangtho. Pulak khawm lai ni. Halleluiah. Na min siangtho. Na min siangtho hi. Na min siangtho. Na min siangtho hi. A tawn. Na min siangtho hi. Na min siangtho hi. A tawn. Na min siangtho hi a tawn. Nang kong sap ciang na aw nem tawh nungthawn. Nang kong zon ciang na angkung sung nong kong sa. Halleluiah. Topa na hoih. Nang kong bia ding. Na vangliatna ka natnate hong damsak ni. Nong pina ka mailam ding hong damsak. Topa na hoih, nang kong bia ding hi. Jesu. Halleluiah. Halleluiah. Ama min i letsakna i Topa nuamsa hi. Halleluiah. A vangliatna hangin ah i natna khempeuh damkhin ta hi. Amen. Halleluiah. Hong ompihna hangin ah i mailam khempeuh ni bangin a tangkhin ta hi. Halleluiah. Lungdam ung ei Topa. Na awnemte nong zasak a Topa, nangmah kong sap simsim un ah na awkhum penpen tawh nong dawng kik hi. A neu penpen lelte nangmah a lian penpen in nong phawk a, ko i phatna biakpiakna leltakte Topa, a siangtho namtin nong sansak man na tawh lungdamna thu kong ko. Halleluiah. Topa nang na hoih hi, tehpih ding om lo hi. Na awkhumte sun le zan ken zaza nuam hi. Topa hong hopih, ka thahatna na hi. Nong ngangvanna na siat lam khong kei hong letdem ni. Topa nang na hoih hi, tehpih ding om lo hi. Na awkhumte sun le zan ken zaza nuam hi. Topa hong hop, ka thahatna na hi. Nong ngangvanna na siat lam khong, hey, kei hong Topa, Topa hong hop, hoih hi. Tehpih ding om lo hi. Na awkhumte sun le zan ken zaza nuam hi. Topa hong hop, ka thahatna na hi. Nong ngangvanna na siat lam khong kei Topa hong hop, nang na hoih hi. Tehpih ding om lo hi. Na awkhumte sun le zan ken zaza nuam hi. Topa hong hop, ka thahatna na hi. Nong ngangvanna na siat lam khong kei hong letdem ni. Ute naute, i Topa liatnate phawk ding hi. I Topa hoihnate phawk ding hi hang. I muhna, i zaknate dong zo lua in ah, i lungkia in ah i thanem lua hi hang, ute naute. I Topa hoihna lianzaw lai hi. Amen. I Topa liatnate tuate sangin ah lianzaw lai hi, ute naute. Amen. Ci le sa tha bei in ah, natna satna hangin ah i lungkia hi hang, ute naute. Topa sep lah khat zong om lo hi. Amen, amen. Topa sungah piang thei, ute naute. Amen. I Topa tungah i lungdamna zahzah, Topa tungah lungdam ko khawm in ah, ama hoihnate pulak khawm in ah, ama septheihnate pulak khawm in ah, Topa tung ko khawm in ah. Amen. Nang na sem thei, na khempeuh nang na sem thei, na khempeuh nang na hih thei Topa. Harase. Yeah. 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 Na hehpihna, nong itnate kicing hi. Amen. Nong ompihnate hangin ah ka nuam uh hi Topa. Amen. Phatna le biakpiakna sungah nopna daihnate ka mu uh hi. Damnate ka mu uh hi Topa. Amen. Nong ompihnate hangin ah ka nuam uh hi. Amen. Topa, tuni-in ah hih munah hong pai na tate sungah lungkia in ah Topa lamet bei mite om khak leh zong Topa na tate hong lawng inla, lametna thak hong gotsak ngiat ta in. A dam lo mite tungah damnate hong piaksak ngiat ta in. Amen. Zawngkhal a kisap mite tungah Topa thahatnate hong piaksak ngiat ta in. Amen. Aw Topa, kote phawkkhak loh Topa nasep neih lohna hangin ah, sum le pai haksatna hangin ah, nek ding dawn ding haksatna hangin ah, lamet pei lungkia om khak leh zong Topa, na tate hong hopih ngiat ta in. Amen. Na tate hong lawng in Topa. Amen. Nangmah ompihnate ngahsak ngiat ta in. Amen. A neu pen pan lian pen dong Topa, nangmah ompihna kicing ngahsak ngiat ta in. Amen. Tu sun in ah hih munah kihel zo lo Topa, dam lo mite tungah nangmah na kihilh inla, nangma khutmate na tate tungah kilangsak ngiat ta in. Amen. A diakin ah Ni Zam ka phawk uh hi. Na tanu na ompih in Topa. Amen. Oh, ama kisapna munah Topa, nangmah huhpa na hi ngiat ta in. Amen, amen. A natna teng lawng damsak ngiat ta in. Amen. Topa, ka phawk khak loh dam lo mite tungah damna ngahsak ngiat ta in. Hallelujah. Ka naupangte tungah zong damna piaksak ngiat ta in. Amen, amen, amen. Oh, uliante tungah damna piaksak ngiat ta in. Amen. Topa, nasem silbawl in ah Topa, a sepna munah om mite zong a sepna munah nangma Kha Siangtho ompihna tonpihnate na ngahsak inla, amau tawh Topa na seppih ta in, na ompih ngiat ta in. Amen. Thahatnate le sepzawhna thate hong gotsak ngiat ta in. Amen. Topa lungdam ung. Tu sun in ah Topa ka biakpiaknate uh ah nangma Kha Siangtho ompihnate ngahsak in ah, nangma ompihnate sungah Topa damnate hong musak na man ka nuam uh hi. Amen. Ka neih lai ding uh Topa na kammalte hi zongin ah phatna biakpiaknate kim ah nangmah hong kihel lai inla, kote a ding kisam thu le late hong kipulak ngiat ta in. Amen, amen. Kha Siangtho nangmah mun kong pia lai uh hi. Amen. Nangmah na hong sem ngiat ta in. Amen. Nangmah hong gamtang in. Nangmah hoihnate hong kipulak in. Na itnate hong kipulak in. Na hehpihnate hong kipulak ngiat ta in. Amen. Nangma tungah lungdam ung. Na hehpihnate phat in, na min siangthote phat in, nangma tungah lungdam ko in, ka hun ka vai khempeuh Jesu min suangin nangma tungah kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Amen, amen. A nuam thei pen in ah i tutnate zuan kik in ah, a lem thei pen in ah tukhawm ding hi hang. I kiangah tutna ong le hehpihna tawh na khut na lam dih vo. A laisai, hih munah khat, nih, thum, li. A mailamah li om ei, nga, guk. Tua khut a kilapna munte, a made a nunglamah tutna ngah lo kigakte om le hehpihna tawh mailam, maingal takin ang zuan vo maw. Biakinn pen i Pa inn hi mawk hi. Amen. Suakta takah om dih hiam? I Pa inn hi mawk ahih ciang ut le zong lusu mai ding e, mate. Kimawhsak ngiat lo dih hi mawk. Amen. I Pa inn hi ven. Amen. Ina, tuate sangin a thupi zaw, Topa sungah suahtakna om hi. Halleluiah. Nopna daihna om hi. Amen. Halleluiah. I Topa hoih lua hi. Amen. Kal khat sung, kha khat sung tawntung tonpih Topa tungah lungdamna ko in ah, ama hoihna phawk, i phawkna in ah Topa lungdam lua ung ci-in ah thumvei awngkhawm dih hiam. Amen. Topa in kum thak, kha thak, tuni nipi kal tawpna Topa in hong gualzawhpih dih ahih manin ah, ama tungah i lungdam kohna i khutte lamkhawm in ah, i aw neih zah tawh Topa hong piak i thate, i awte sit lo in ah, Topa aw lungdam lua ung ci khawm in ah thumvei awngkhawm ni. Khat, nih, thum. Topa aw lungdam lua ung. Topa aw lungdam lua ung. Topa aw lungdam lua ung. Amen, amen, amen. Lungdam koh ding a deih i Topa hi hi. Halleluiah. Ama min phat tawntung ding a deih i Topa hi hi. Amen. Tua ahih manin ah i Topa tungah lungdam lua ung Topa i cih pen i Topa lungdam mahmah ding hi. Amen. I natnate khawng, i senpi lohnate khawng, i lunghimawhnate khawng Topa in damdam in ah hong beisak, hong kikhiasak lel ding hi. Amen. Koi tengah? Otna sungah. Amen. Ama min phatna sungah damna om ngiat hi. Amen. Late lai-at pan zong bang ci hiam cih leh, ama min phatna sungah damna om hi. Tua ahih manin ah phat un, phat un. Topa phat un. Damna hi, galdona lianpen hi ci lai hi. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. Tuni hong pai zo lo i pawlpi mite phawk mahmah hi hang. A diakin a dam lo mite, naute hangin, mate, a tuamtuam, vai tuamtuam hangin a dam lo mite zong i phawk hi. Topan i om omna munah, i lupna tungah, inn sungah hong ompih ngiat ta hen. Halleluiah. Ama khutmate, ama kepnate Topan hong ngahsak ngiat ta hen. Nasemte zong sepna munah Topan a ompih henla, pute maipha ngah ngiat ta hen. I khasumte khang ngiat ta hen. Halleluiah. I nithate khang ngiat ta hen. I zate khang ngiat ta hen. Maipha ngahsak ngiat ta hen. Joseph-te, Daniel-te ompih Topan ei mimal kim hong ompih ngiat ta hen. I sepsepna munah Topan ama maiphate musak in ah, ama ompihnate ngahsak in ah, mite i etteh tak ding pawlpi mi mimal kim Topan hisak ngiat ta hen. Nakpi takin lungdam hi hang. Tu-in ah ZCA pawlpi ah tuni khatvei kong kikhopna hi e ci om leh, hehpihna tawh i khutte lam in ah, pawlpi mite in hong muak nuam hi ung. Amen. I maitangte, i minte kithei nuam hi hang. Tua ahih manin ah hehpihna tawh khatvei ZCA pawlpi Nipi ni sun kong kikhopna hi e ci om leh, na khut hong lam dih vo. I om kha hia guai? A laisai siapa, ka laisai, i siapa hong dingsak henla mate, siapa Sia Lian. Khutbetna pia ziahziah dih hi hang. Amah pen Tuitum mate, Tuitum panin ah hong pai siapa hi. Din ciangin zong a kicing zaw in amah hong kimeiset lai ding hi. Amen. Amah tung panin ah hong luangkhia ding, hong kipulak ding Pasian kammalte Jesu min tawh muak ngiat hi hang. Amen. Topan hong zatsak ngiat ta hen. Tua lo, ei mipi sung panin ah om leh hehpihna tawh hong ding mai un mate. Khatvei kong kikhopna hi e ci om leh hehpihna tawh hong ding vo. Pawlpi mite in hong muak nuam hi hang. A laisai khat, nih, nih om ei. Thum, ka laisai. Mai hong na piaksak un la mate. Hehpihna tawh na min uh ahi zongin ah, na khua uh zong kithei nuam ding te mate. Ei mite pen khua tawh i kigen kei leh kitel a lungkim zo lo pawl ahih manin ah mate, i min ahi zong, i khua ahi zong mate, Malaysia nong tun zawh sawt maw, sawt nai lo, koi veng a om, kuate inn a om cih mate, hehpihna tawh nong kigen nading hong thum ung ei. Aw, nong tun zawh sawt nai a dim? Aw, sawt nai lo maw? Nungak lai maw? Ka laisai, tangvalte a ha dawk lian ei. Amen. Na ki-contact pah ziahziah vo mate. Hei na lungdam mahmah ei dim. Hei na khat. Na min pen Cin Lam Khai maw? Na min neu pen bang dan na kisam ahi a? Khai Khai maw? Aw, na khua koi teng ahi a lawm? Singunau. Aw, Malaysia nong tun zawh sawt nai a? Aw, koi a om na hi a, kuate kiangah? A laisai, a laisai. Na sia luai, ka lang pek panin ah, Topan UN sangin ah a masa zaw ding hi mun ah hong puak hi. Amen. Topan na lunggulhna teng musak ngiat ta hen aw, Khai Khai. Lungdam mahmah ei, Topan thupha hong pia ta hen. A kianga te na na len un a lawm aw, mai kal ah zong hih mun ah kimu kik ngiat ding. Topa min phat khawm ding hi hang na na ci vo. Hih mun ah a laisai innkuante mate. Amau kimeisetsak ni maw? A min i zakzak thungetna i pulaklakte hi. Kigen o. Kei ka min Pa Tung No maw? Tung No. Ka zi, ka tapa u pen. Thum maw? Aw. Ka laisai, na sia lua. Na lawmnu min pen? Kei ki San Man. San Man, mate, Nu San. Nu Man maw, Nu San? Nu San Man. Topan thupha hong pia hen aw. Pa Tung Note pen US panin ah a nu a pate kiang hawh ngiat hi mate, Yah Muang Ite u. Pa Suante, Nu Dimte i tapa neihsun hi mawk ahi ve. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. Topan Malaysia na muh nai loh thupha, na sat nai loh thupha, nu le pa thupha musak ngiat ta hen. Amen. Thupha namkim tawh US ah a leng kik ngiat dingin ah Topan cidamna ludamna hong pia hen la, Malaysia om sung zong khuahunte tawh kituaksak ngiat ta hen. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. Hi in ah Topan i pawlpite hong ompih in ah, a neu pen pan lian pen natnate om mah ta se leh Topan hong damsak zel. Sia Hung cih dan a mate, hong nasak kik zel, hong damsak kik zel. I I Topa hoihna hi hi. Amen. Ina, tua mah ina, i hunte pai mah ina khat thuzaksak ding pawlkhat hong nei nuam ing. Tua a diakin a mate mithak hong kikhawm thakte a tel lo om khak leh tui duh dangtakte mate, hiah a tung that lianah tui dawn theih nading om. Ina, washroom mate, dailen buk zong a nungah om, a tungah om, a tung penah zong om. Amen. Vantung tawh kinai zong na ut le a tung penah kahto le te Pasian tawh kinai mahmah ding cih mate. Suakta takah zat theih ding hi, i pa in hi cih mate tua. A thakin a kigen nuam hi hang. Tua lo, kizaksak zel mate, i zaksak kik pahpah ding kisam pawlkhat, bang hiam cih leh sianthona tawh kisai mate, a diakin ahi i kim i pam a lampite ahi zong mate, inn nuai-ah i tissue-te, i tuibungte, i tui i dawnna bungte nusia lo inah nin bungah pai tangtang ding hi hang. Amen. Naupangte bang thumang lo ta. Amen. Pai nawn vet lo. Aia. Tua dan ding ai ve. Na nu na pate gen ding mate, nu, na ninte nin bung sungah pai o ci ding maw. Na nute hilh ding, na pate uh hilh ding. Naupangte bia thumang hi mawk ai ve. Amen. Topa in i naupangte thupha hong piaksak inah, i naupangte tung pan zong sin ding pawlkhat om ei. Amen. Tua lo, tukum i pawlpi bup picnic nei hi hang. I lawp hia guai? A ni ding i thei na hia? Ka lai sai, naupangte pil hi mawk ai ve. I calendar zong mate kingah dekdek ding hi inah, tukum pen i lunggulh ahih leh golpi tak mate uah i notice board cia dektak banga bawl ding inah, tua i pawlpi bup aitangah koih mai ding. Inah, bang hiam cih leh nungkum zong kibawl zihziah, val zihziah, kilamel lo, kideih mel lo cih dan khat mate. Ahih cianga tua veve i pawlpi sum pen Pasian sum hi mawk ahih cianga mawk mangthak ding kideih lo mate. Gentehna bang ken calendar inah suan ding deih ing i cih leh media-te kiang zasak ding, media-te in ei mimal a dinga hong print sak thei ding hi ci maw. Tua lo pen i pawlpi bup et theih ding, a nungah hong kisuansak ding, man tawh zaih ding, i function kem thei. Tua pen sum bei lo mate. Deih kei le zong delete kik zel, i deih le zong kap kik zel ding. Amen. Suahtakna democracy cih pen tua hi mawk ai ve. Gentehna mate, i phone sungah hi lo ah inn ngiat a suang nuam a, a dal ngiat a i deih leh media-te zasak inah amau hong huh thei ding hi cih mate. Inah a sum bei pen bel amau tawh kithuza ding hi hang cih maw. Tua khat kigen nuam hi hang. Tua lo, i cell group-te senpi a guai, i vengveng a cell group-te senpi ding lamen hi hang. Na cell group ciu thei ngei khang la pai ngei khang ci khong a om hia? ZCA pawlpi mi hih nak le cell ah kihel ngiat ding hi hang. Nipi ni off day ngah lo, ni li ni service hun ngah lo cih om thei lo. Tua i ngah kei phial le zong i cell group ah. Amen. Kei cell group omna vengah kihel keng i cih le zong i Zoom cell-te ah om lai. Kipelh thei ngiat lo Pasian thu tawh ei pawlpi mite. Amen. Pasian thu tawh, Pasian kammal tawh a kikhihcipte hi ngiat hang. Amen. Tua ahih manin ah, a diakin ah khangno nasem zaw deuh a gamla omte, veng tuamtuam ah hih i bulletin sungah om cell sungah kihel thei lo dingte, ni thum ni nitak zan nai 10 le langin ah Zoom cell om ahih manin ah tuate ah kihel ding hi hang, lut ding hi hang. A thei lo i om le zong siate hi zong upa makaite khatpeuh tungah kidong thei hi. Bangci bangin ah Zoom download a mate koi dan ah lut thei ding cih tuate zong kidong thei hi. Inah a tamzaw a theisa dingin a kilamen hi hang. Tua khit ciangin ah i cell group zong a thakin ah update kik nuam mate ahih manin ah hehpihna tawh no cell tek panin ah no cell leader ding mate hong kiseh tawm un la, siate nong seh leuteh, ko deihte khong hi kei khong ci kha leuteh mate, no mahmah thu ngen a, hih pen ko a ding, ka cell a ding makai hoih pen hi ci om le mate, i group ah mate hong guang un la, hehpihna tawh gentehna bang ko ci hai a, Antioch cell group makai pen tua hi, cih mate, tua nam thum tawh i group te ah mate, ahi zong i group a om nai lote bang hi leh siate pa sinela hong khak un la, i cell group leader group ah mate, tua a thakin ah update kik nuam ahih manin ah hehpihna tawh cell makai thak dingte, a luite zong mate, a lui mah in hong sem lai i cih leh zong mate, a thakin ah hong ap kik un la, tua khat update na nei ni in ah. Tua lo, ko veng ah zong cell kipan nuam ung siate aw, no lo in ah ko kipan zo mahmah kei ung na cih uh leh zong hong zasak un, siate in hong panpih ding hi ung. Amen. Cell cih pen bel mi nih mi thum i phak nak leh cell mate a kibawl thei hi in ah, mi giat bang i phak leh bel a lang a kikhen ahi ve. Li ta mate, tua home cell hi lo na cell ahihna mate, tua kitheisak nuam hi hang. Dina picnic vai tawh kisai a i gen nop, hong tung ding February mate, May kha ni 5 ni, Monday ni tawh kituak in ah pawlpi bup a neu pen pan lian pen dong picnic pai nuam hi hang. Amen. Tua ahih manin ah tua pai nading mun ah mi phazah kitel nuam, bang hang hiam cih leh a gol a neu lut man kibang lo, tua ciangin ah i bus bangzah paisak ding in ah, i pawlpi bup bang hi leh mi 900 bang hi mawk ahih ciang mate, bus a tawm pen 10 bang pai kul dei ve maw. A iang nong pai kei zenzen leh bus tua zah a valpi a kisap zo lo ding, sap zong kul lo ding ahih manin ah hehpihna tawh i group sungah ken hong bawl ning in ah mate, na min uh a pai thei ding gentehna innkuan lutang khat in mate, ko innkuan a gol mi nga leh mi nga, a neu mate, a neu pen kum 12 nuaisiah mate, tua panin ah kum 4 kikal, tua pen naupang sum piak kul ding maw. Kum 4 nuaisiah pen min piak kul lo. In ah tuate zong free hi pah maw, lut man. Tua ahih manin ah hehpihna tawh kum 12 tungsiahte mi bangzah, 12 pan kum 4 kikal mi bangzah, tua i group ah no i min mate, inn lutang maw, khat makai innkuan sungah khat peuh in mate hong ngat un la, tua lo single te single dan in ah hong ngat le uh teh cih tua kizasak nuam hi hang. Tuni sun maw, nitak hun pawl ah group sungah mate, YF group le i pawlpi messenger group ah hong kikhah ding a, tua mate ei a pai zo ding peuhmah hong tung ding May kha ni 5 ni maw, a de ni 5 ni, Monday ni tawh kituak hi. Tua pen i pawlpi biakinn pana dingkhawm ding manin ah, hih munah nai a hun zui a kizasak ni mate, hi na, i theih kholh ding in ah off day la nuamte a ding cihna hi zaw in ah mate, off day na la khol un la, a pai zah ding zong a kician taka thei nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh i pai nading pen sum khawng piak kholh kul a, bang ahih zenzen leh i piak kholh zenzen leh bang i pai kei leh kisum ding hi mawk mate. Hi na, i pawlpi in tua a lim mahmah tui hong pia ding, breakfast roti hong pia ding, sun an pen bel ei le ei mate, ei duh i pawlpi pan hong pia lim kei lua khawng ci-a complain om loh nading a mate, ei duh penpen nek theih dingin ah suak taktak a sun an bel mate, hong kikoihsak ding hi cih tua kigen nuam hi hang. Hih pen lut man ahi zong mate, bus fee te ahi zongin ah pawlpi in hong sik ding hi. Amen. Tua ahih manin ah pai kim ciat ding hi hang. I vekpi in ah a pai kim dingin ah Jesu min tawh kizawn hi hang. I lawm hia guai? Maitai ve vua tawh leh. Nakpi takin lungdam hi hang. A banah dina pawlpi ap ding hong kipia min pen a mi om lo ahih manin ah mate, tuni siapa zong am bawl nuam ahih teh, mailamah mate, a mi omte, a mi omte tawh mate, gawm khawm vet ni in ah, a mi om lo i ap sangin ah mate, a mi omte, ahih kei leh a mi omte tawh kigawm theite ap ni in ah, ahih theih leh mate, off day nipi ni ngah lo a pawlpi hong lut nuam a ki-ap nuam om leh zong, nang off day ni siate tawh ko Zoom khan ah siate, Monday ni sim loh phial hih tengah biakinn ah kiom maw, zingsang nai 9 le lang panin ah nitak nai 3 nai 4 ciang nisim phial in ah biakinn ah kiom. Na off day ni sunsun ah hong pai dingin ah siate tawh hong kimu ding. Pawlpi ah nong ki-apte zong mate, nipi ni na off kei leh zong na min mate i apte ei a mel kimu khin, kithei khin. Tua ahih manin ah nakpi takin ah i sepnate nuam ding hi cih tua a kitheisak nuam hi hang. Amen. Tu-in ah i hunte a banin ah pai ni in ah, Pa Khing mate, tuni san silsial in ah hong zem, Pa Siam mate, Siam Kham Za Siam ahi zongin ah, Niang Kim Vung, Siamah Kim Vung, Thang Gin Khup. Pa Khup, Khuppi. Khuppi hong pai a. Ka dam kei ci pian in ah, hong pai zo na. Pai zo lo maw, a laisai. Topan cidamna hong piaksak hen o. In ah, tu in ah, naupangte mate a banban in ah, amau sam hi ni in ah, tua khit ciangin ah, church choir te a kizom, sam ni in ah, tua khit ciang thuzaksak ding, om le department tuamtuam pan, amau teng khutbetna tawh muak ziazia ni leh. Lord of all creation, of water, earth, and sky, the heavens are your tabernacle. Glory to the Lord on high. God of wonders beyond our galaxy, you are holy, holy. The universe declares your majesty. You are holy, holy. Hallelujah to the Lord of heaven and Let's go. One, two, hey! Halleluiah, vanglian Pasian na min kong pahtawi uh hi. Phatna le biakpiaknate nang kong pia uh hi. Topa aw, tuni-in Topa kote cidamna nong pia a, Topa kum khat zawh kum khat nong kalsuanpih manin lungdamna kong puak uh hi. Topa, tu zingsangin Topa, hih naupang neute tungah Topa, aw, na piak thuphate ka muh uh ciangin Topa, kilawmsa ung Topa, etlawmsa hi ung. Topa aw, melhoihna etlawmna na thupha nong pia. Topa, a pil a cim dingin Topa nong piakkhiat hi. Tunu tupate khatsim tungah Topa nangma nopna thupha hong tungsak ngiat ta in. Topa, a makai sia le siamahte hong thupha ngah ta uh hen. Topa, hih pawlpi sungah sia le siamahte, aw, mimal kim tungah thupha om ta hen. Topa aw, hih nauneute in Topa, a nu a pate zong Topa thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw, a nute hi Topa, a angah a tawi, nawi a tep lai Topa, nauneute zong thupha ngah ta hen la. Aw, nute ngil sung a om lai tate zong thupha ngah ta hen. Topa aw, hih Topa, aw, laisinsang naupangte thupha hong piaksak in, a pilna cimna thupha hong piaksak in. Topa, Sunday school naupangte thupha hong piaksak in. Topa Jesu min suang thupha ka pia ngiat uh hi. Damna thupha ngah ta uh hen. Aw, mavanna daupaina thupha, aw, pilna cimna thupha, ngupkhiat lungdamna thupha a ngah naupangte uh hi ta uh hen. Topa aw, kote ka ngam ka lei uh hi lo hi ka leh zong Topa, nangma bittakin nong kep manin lungdamna thu kong puak ngiat uh hi. Topa aw, kote Topa, aw, tangah bangin hong nusia lo ah Topa, nong kep manin Topa, na min kong liansak uh hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang a hi ta hen. Topa aw, tu-in Topa naute khatsim khatsim tungah Jesu Khristu ngupkhiat lungdamna thupha a sankim theihna dingin Jesu a min suangin thupha pia in thu kong ngetsak uh, vanglian Topa Pasian. Cim ta ia guai, cim lai khang mah tawh. Hei, Salom kici ni nei, khutte lamto ni ei. A ngai mahmah in, a ngai zaw lai in, khat nih thum, Salom. High five na kipia dih vo, na kinuihsan vo. Topa nopna na tawntung tan na kici vo. Lai sunga te zong i piak nai lopi, tuni papau zong kikhawm thei lo. Nu Cing zato paipih pak maw. Tua hi tak ciang lai sung pan hong kikhawm ngei lei papau zong khatvei lai sung pan hong kikhawmte a dingin Salom nopna puak ni, khat nih thum. Salom, Salom nopna dam lote tungah hong kikhawm zo lote tua Topa na thakin tungsak ta hen. Nakpi tak lungdam hang ei, tuni hong kikhawm thakte ahi zongin ah, hia tungnote nupate USA pek panin ah cidam tak hong tung, nakpi tak lungdam hang. A tam sung uh i pawlpi mi hi ding hi. Jesu min tawh mu hang ia thiang. Ina tuni hong kikhawm thakte zong hong kikhawm zel un, service pen nitak ciangin nai 8 ciang kipan, sorry, nai 7 ah kipan ding. Nili ni ciangin ah nai 8 ah kipan ding maw. Biakpiakna pen nei khawm den hi hang cih tua kizasak nuam hang. Nung nipi ni a i pawlpi ap man loh, tun i ap loh phamawh kha ding ahih man maw, tua ap pak ni na. Tua ciangin ah dena min hong kipia veve te ap mai leng hoih tam mah tawh. Sia Thang Tan piak pen. Pawlpi. Oh, ta kikhep lin le te. Hih hong pawlpi ap ding hong piak kua? Tuni a Sia Thang Tan kiang na piak kua hia le? Peter na khut hong lapsak vo. Aw, a hangin ah amau hong om thei lo ciang maw, amau hong kikhawm thei lo ven maw. Happy takin ah tun ap ni na ahi zongin ah a lem hun lem penpen a siate tawh na kimu leu maw. Tua zum khan ah na paito ziau dingin ah ko nunga pawlpi kiapte hi ung ci-in ah siate tawh na kimu leh cih tua tuni a form hong tawisak pen in mate tavuan nong laksak nading a Jesu min tawh kicial hang. A hangin ah zani zong siamah manin i pawlpi mite khat hong tonpih in ah ko ei pawlpi mi ei lam tel lian lo. Thungen tengin maw. Hi na. Tua dana om lo a min i ap hon khat om e maw. Tua hi tak ciang kimu leng kitel vet lo e. Kua i mawk le ci hi na. Tua i kitel nading i cihna hi ei kuai. Tua tuni ki-apite photphot nin mah tawh. Hi na, hong kikhawmkhawm khin, inn tungah zong siate tawh na tukhawm khin hi na. I ap man lote. En Mun Lian, Pa En Mun Lian le Nu Cing Lam Dim. Happy takin ah pulpit tuang kahsak bo le khutbetna tawh muak nei guai. Palian pen Sia Mung Li, keyboard sia maw, keyboard sia Sia Mung Li, thei le Sia Mung Li i u hi ei. Phat ah Australia om maw. Ina amau i pawlpi hong lunggulh ina hong kikhawmkhawm khin. Ina hong khensat uh ahih man nakpi tak lungdam hi hang. Ina Nang Muan Kim Zam Muan Lian mate. Ina Pali, sorry. Nu Lian le Nu Dim. Sorry, Pa Lian le Nu Dim. Ta cia kigawm kei na siai. Amah ei Zomi min pen bel kidang khawm pianpian mate. Ina Nu Muan Lian cin pasal maw a cin. Ina Mun Lian, Nu Lian maw. Pa Lian hi zaw ei, Pa Lian. Dena naupangte dong pia pak ina. Ko zong na kimumu na piu na a min uh na lot ngah nai lo. Ina Pa Cing Iat ni aw. A mai-ah. Ina tua khit tak ciang min hong simkhia limlim ning ei. Tang Lam Lang Sawm Kap, Valvum pan. Tang Nang Muan Kim, Tang Zam Muan Lian maw. Hi na, Pa Liante bel Muizawl pan hi na. Muizawl nakpi tak lungdam hang ei. Upa Pa Khuppite i khuapihte hi na. I pawlpi ah Topan khua 80 kim khawng hong kaikhawm khin ta maw. Nakpi tak lungdam hi hang, Topa hoihna sinkhawm mukhawm, Topa suan nuamsa khawm dingah hong puah a tate kha bei khutbetna pia ziahziah dih ni guai. Ina amau pawlpi ah suakta nuamsa ung ci-in ah angtang mahmah ung. A hang ina biakpiakna i luina sungah suakta in Kha Siangtho tawh a kimute i muh ciang ina pawlmite in lungdampih ngiat hi hang. Amen. Happy takin a siate, upate, makaite hong kahto un la maw taw. Ina i vekpi in thupha piakna nei pak ni maw. Ina Pa Lian le Nu Dim ina hong khukdinsak mai un la maw, ko thupha piakna nei nung ei. Mipite ina i khutte zal phei in mate, tuni a eite tawh khentatna hong nei in, Malaysia biakpiakna luikhawm Topa na semkhawm ding hong khensat a tate thupha piakna nei ni. Mipite nih khutte zal pen thupha piakna nei khawm ni le. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung, nuam ung, na hehpihna hong phat ung. Tuni a nong puak hih lai munah Topa Pasian, Pa Lian le Nu Dimte hangin ah na tungah lungdam ung. Topa, kote tawh biakpiakna luikhawm in nangmah thutsuah nuamsa khawm dingin ah nong puak na tate in ah Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Hih lai munah nang hong lunggulh ahih man Kha Siangtho in ah amaute hong lawnsak in. Kha Siangtho amaute tavuan hong laksak in ah biakpiakna a lui sialsial un ah na lawnna, na ompihna, na hopihna ngahsak ta in. Pa Pasian, Malaysia leitang om sung un ah, biakpiakna a lui sial un ah khau suakta, lungsim taksa pumpi suakta in ah, gam thumna a pai matan uh suakta takin ah Topa biakpiakna a lui theihna mun hisak inla, muibun takin ah hih lai munah nangma innkuan bangkua sungah inntek la-in, panmun la-in ah Topa, active takin ah Pa, a mapang na tate hong hisak ta in. Bek Tham Lun Tang Lang Sawm Kap ahi zongin ah, a naute Tang Nang Muan Kim ahi zongin ah, Tang Zam Muan Liante Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, Sia pawlpi ah member khat hi dingin ah khentatna uh zungzui in ah, off day a ngah masak ni pen un ah siate tawh kimu in ah, hih lai munah Topa hong ki-apna uh hangin ah a lungsim kha pumpi uh suakta in, na hoihna tampi a muhna uh hisak ta in. A sep a bawlna munte uh ah Topa hong kepbitsak a, Malaysia leitang tungah sihna natna te tawh hong kipelhsak ngiat a, operasi-te kimatna khiatnate tawh hong kipelhsak dingin ah na hehpihna hong ngen ung. Tuni a hong ki-ap na ta mimal khat kimte Jesu min tawh thupha pia in ah lungdam takin ah ka sang uh hi, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei, Pa Lian le Nu Dim. Pa Lian le Nu Dim bel nung in ah, siate tawh kimu khin ta maw te, kul nawn lo maw. Tampi tak lungdam ei. A hun uh pia dikdek khin in ah, inn tungah siate tawh na holim uh in ah, nang bang thangahna nei na hia, bang hangin ah pawlpi hong ki-ap na hiam cih khawng na kidong uh a maw te. Amau tawh na kigen khin ta. Nakpi tak lungdam hang. In ah, neihsate apna hong nei suak ning maw. Hong khonsak dingte hehpih takin ah a mai hong pai un la. Siapa zong ngaklah mahmah ta in cei mate. Pa Sing Pu hong kikhawm thei lo hi khan te maw taw. A min in sam nawn lo ding in ah no na check un la maw taw. A hang in ah a om lopi kisapsap ciangin ah amau zong nuam na sa lo thei te cin maw te. Hi in ah. Sawma khatte zong in ah tuni biakpiakna ding i lui biakpiaknate i khut ah khum in lungdam takin ah nang zong na ap uh. Kei la gingkhian ap ning maw. Topa Pasian lungdam mahmah ung. Pa Pasian kal khat sung tawntung cidamna ludamna thupha hong pia in. A diakin hih ka omna leitang uh Malaysia leitang sunkal zankal khat in ah ka innkuan sung uh ah bang piang ding cih thei het lo hi mah ta leng Pa Pasian nangma nong kepnate hang in ah kimat theihna, ki-en theihna, operasi-te lah hong cing hong kem in, tuni na biakbuk siangtho hong zuansak in biakpiakna hong luisak bek tham lo in ah kal khat sung tawntung nong thupha piakte lakah Topa sawma khat tawh hi zongin, anpal tawh hi zongin ah, mission sum tawh hi zongin, talent met tawh hi zongin ah, Khazih aituamte a kipan donghute hi ta leh, Pa khingsuanna tawh ahi zongin ah, Topa Pasian nekkhawm piaknate a kipan, an vakna tawh ahi zongin ah piakkhiat theihna munah biakpiak nadinga kal khat sung tawntunga nong piaksa thuphate lak panin ah kong luikhiatte uh a namtui biakpiakna hong hisak ta in. A piakhia na ta mimal khat kimte tawh na kamciam om bangin ah Topa Pasian a henin a tahtakin thupha hong piaksak inla, lei thupha, kha thupha tawh nangman hong phungvuhsak ta in. Ahi a kipiakkhiatna pawlpi nangman thupha pia inla, cimawh meigong tagah daipam mi tampi tak huai zo kem zo le an nek tui dawn ding, silh ding ten ding nei lo mi tampi tak a huai zo tawntung pawlpi nangman hisak ta in. Hih bangin ah kipiakkhiatnate a zek kha a zang kha mimal khat kimte in ah Topa nangmah it mahmah lamtelin phawk in ah na hoihna mimal khat kimte a muhna hong hisak ta in. Tuni Pa Khing tawh pulpit hong zem Pa Kham Za Siam ahi zongin ah, Siamah Niang Kim Vung ahi zongin, Niang Kim Vung ahi zongin ah, Pa Thang Gin Khupte thupha hong piaksak ta in. Pak hing bangin a nuntakna uh nosuakin, pakkhia in ah mi tampite adingin thupha hisak ta in. Lungdam ung ei Topa Pasian, tuni in ah hih innkuante in biakpiakna kong luina uh hangin ah, dam lo mite in ah damna a ngahna, a diakin ah Nizam ahi zongin, den mahmah zato pai, sikhan pai, nucing hi ta leh, pawlpi mite sungah dam lo zawngkhal khempeuhte in ah nangma kiang pan hong pai damna, lungsim kha pumpi damna a ngahna hong hisak. Biakpiaknate na khutkuak muanhuai sungah Jesu min suangin hong ap uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Siamah San Sing le Nu Sen Boih. Zankhua mial ka ihmut sung zong, Topa hoihna in hong tuam zen. Mun khempeuh ka omna peuh ah, itna Pasian hong makaih zen. Khuamialna ah ka khialh lohna, ka khialh lohna, Topa'n ka mit vang hong hi. Lui thuk kuam sung ka khialh lohna, ka khialh lohna, Topa kilawm lo lei hong hi. Sunin hong cing, zanin hong kem, hong nusia lo. Gun gei kisuan singkung bangin hong nosuaksak. Ka kitangsam khempeuh hong thei, hong sik tawntung. Nisimin ken Topa hoihna tel semsem ing. Nisimin na khawn khong in, ka dik dingin hui hong kawm. A tawntung a khawn khong in, ka dawn dingin tui hong pia. Kuang pan sam mi, sa tam lai-a, sa tam lai-a, A laisai. Nungakte aw bang lai ei mate. Na sia lua Topan phatnate, biakpiakna, biakkhiatnate ah ama hoihnate musak ngiat ta hen. Ina tuni biakpiak khitte mate kikhop khitte, pawlpi bup makai teng meeting mate thupha sim khopna om dih maninah a koma ciat makaite ciah lo inah mate kikhokho se lo inah mate. Hih munah tukhawm ding hiang cih tua kizasak nuam hang ei. Tu inah Pasian kammal, Pasian thu lamah lut nuam hih maninah i bilte, i lungtangte hong ding hiang. Amen. Inntinate thawng inah mate. Inah i phone-te silent inah i kiangate nawngkaisak loin. Amen. Pasian thu hong kipulak ziahziah i bil sungah lutsak a, i lungtang tawng dongah mate a tum ngiat dinginah i bilte, i kha bilte, i kha mitte hong ding hiang. Amen. Tua ahih manin i siapa i muak nadingin ah i vekpi in ah dingkhawm in ah lawp mahmahna tawh khut beng ziahziah in ah Jesu min tawh i siapa le a zang ding Kha Siangtho a sam hi pah hiang. Kai le i vekpi in tu kik ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Tu zingsang biakpiakna lui ding a hong pai mi siangtho tate khempeuh Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. A masa in ah Topa kammal khat pulak nuam hi hang. Topa hopihna hi ding hi. Tua ciangin Topa Pasian ama tungah, Moses aw, na khut sungah bang om hiam? Tua ciangin amah in, ciangkhut om hi. Halleluiah. Tu zingsangin biakpiakna nong lui laitakin ah na khut sungah bang om hiam? Phone a om kha hiam? Nu le pa, u le naute, thu masa tua hi. Topa in ah hong dong hi. Tu laitakah biakpiakna i lui laitakin ah a nungta Pasian a lian mahmah zingsangin ah, inn veranda pan ka dak tak ciangin ah khuapi sung mu in ah inn hoih tampi tak om in, mawtaw hoih nono tai in ah ka lungsim sungah bang suak hiam cih leh, hihte khempeuh a nei a uk Pasian hi mawk lo hiam? Halleluiah. Tua khempeuh a nei Pasian a biate hi hang. Tua man tu zingsangin ah na lungsim ngaihsutna thak suaksak inla, Topan hopih hi. Na khut sungah bang om hiam? Kei pen a nasempa hong ding ka hi lel taka maw? Ahi zongin ah tu laitak a kipulak pen Pasian a lian mahmah Pasian hi. Pasian in zang hi, Pasian thu hong gen hi, Pasian hong hopih hi na cih kei a leh na ngaihsutna siangtho lo ding hi. Pasian a liat ding lah zah pen nang sungah, nang ngaihsutna sungah lian zo lo kha ding ahih manin ah tu zingsangin ah Pasian hong hopihna na khut sungah bang om hiam? Mosi khut sungah bang ci? Mosi in ah, Topa aw, ciangkhut om hi. Tua le tua a tawi ciangkhut bang ciangah kikoih mawk hiam cih leh, a kizang thei, a nungta thei, a tang thei, vangliatna a kilangsak thei ciangkhut na hi mawk ahi ve. Tuni nu le pa, u le naute, Pasian in ah hong hopih masa a, tu zingsang a nong ken lungsim, nong ken van, na khat peuhpeuh na tawi, ahih kei leh na upna sungah om na khat peuhpeuh a nungta mah hiam? Mate, a kizang thei khat ahi mah hiam cih pen tu zingsang a Topa in ah hong hopih masa hi. Mikim Topa in a thakin ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Hai le, tu zingsangin ah Pasian kammal pulak masa ni in ah, Khangtangthu Masa a lian 4 a neu 9 panin ah 10 simsuk ni. Khangtangthu Masa a lian 4 a neu 9 panin ah 10 simsuk ni. Jabez a kici mi khat a sanggamte sangin pahtawi huai zaw hi. A nu in gimpi-in amah nei ka hih manin ci-in a min Jabez a phuak hi. Jabez in Israel Pasian tungah thu ngen a, kei thupha hong pia in, ka gamgi hong keksak in, kei hong ompih inla, siatna khatpeuh in kei hong gimsak loh nadingin hong kem in, a ci hi. Tua ciangin Pasian in ama ngetna pia hi. Tua ciangin Pasian ama ngetna pia hi, ci zen ei guai. Jabez thungetna. Ei bangzah vei thu ngen. Topan ka thungetna hong pia hi. I cih ding pen Pasian deihna na hi mawk ahi ve. Tua ahih man tu zingsang in ah i thulu ding ci gemgam nih ni. Ei, Pasian nasemten ko pen thulu khat ta guang, ahih kei leh tua thulu khat ta pan a khat nih thum guang suk lai, ABC guang suk lai. Ko ukdan zong kibang lo lai maw. In ah tu zingsang in ah i thulupi ding in ah ka gamgi hong keksak in. Thu-um mite i cih pen maw guai, Pasian gamgi a kek ngiat ding, Pasian hong deih ahih tak ciang a nungta maimai ding hi lo ahi ve. Nungta ngiat ding, tua nuntakna pen gamkekna. Ei mahmah ka thangah pen bang hiam cih leh Jabez i thungetna pen hih tengah gen pak sai lehang, hih Lai Siangtho buppi na sim leu cin hih khangtangthu masa pen khangtangthu hi takpi e. Tua i tapa suan le khakte, David suan le khakte, David Judah-te i suan le khakte cih bang, Solomon suan le khakte cih bang, suan le khak vive. A thu mahmah i nuntakpih ding zong tam het lo e maw. Khangtangthu ciaptehna hi. Ahi hang hih tua i sim lian pen maw, a lamdangpi khat hi. A dangte tawh a kibang vet lo ahi. Jabez hong min hong paw lian tak ciang, hong kilawhkhiat tak ciang a Jabez i thu tawm khat ki-at sia hi. A dangte ki-at vet lo. Bang hang ahi tam cih ka et tak ciangin ah ka lungsim sungah hong suak le Pasian hong hopihna bang hiam cih leh, Jabez i nuntak zia pen Pasian a um, Pasian a muang ahihna mate. Jabez pen a sanggamte sangin pahtawi huai zaw hi ci limlim ahih tak ciang, hih Jabez i nuntak zia limlim pen Pasian maipha a ngah hi ding hi cih pen hong pholak khia hi maw, kammal in ah. Hih khangtangthute sungah en lehang a kibang vet lo hih Jabez i nuntakna na om hi. Limtak na study na bawl leu cin tam vet lo napi in ah kamcing mahmah. Tua hi tak ciangah bang ci zen hiam cih leh a thungetna masa ah pen kei thupha hong pia in. Guai, hih pen i ngaihsut ngei lo hi. Ei pen thupha i ngah theih nadingin ah hih i gen pen a dangte etkak lehang, tua tengah zong Lai Siangtho tua cia, tua siapa i thugen pen, sia lianpi i thugen pen tua hi zaw ven tua cih ngaihsutna tampi tak hong om ding. Ahi hang hih Lai Siangtho mun lian en a sim a i kan tak ciangin ah Jabez in pen kei thupha hong pia in ci mawk ahi ve. Ei bel huate a dingin ah huhna pia ding, ahih kei tua cih ding, ahih kei tuate a ding thu ngetsak leng ei thupha sang ding. Tua ngaihsutna khat zong om ahi ve maw, Khristian nuntakna. Ahi hang hih munah pen Jabez in pen a tuampi khat ah kei thupha hong pia in ci. Topa Pasian, hua nu thupha pia in, hua pa thupha pia in. Amau zawng ahih manin, ahih kei nei lo, ahih kei thanem ahih mah, amah thupha pia in. Khristian nuntakna i cih pen amah lam tampi tak om in ah, a dawldawl, a dawldawl om in ah, hih munah Jabez in ah pen a kalh pen bang hiam cih leh, Topa kei thupha hong pia in. Bang hangah kei thupha hong pia in ci mawk hiam cih leh, gamgi kek nuam lua hi mawk ahi ve. Gamgi kek ding khat in ah pen Pasian ompihna maw, Pasian ompihna a kisam. Na lianpi sep nop leh pen ei pen thupha hi ding cih pen Jabez in tel ahi ve. Halleluiah. Ei pen thupha hi ngiat ding cih pen a Lai Siangtho in a deih ahi ve maw. Pasian ngimna khat ahi ve tua pen. Tua ahih manin tuni in ah a lamdang takin ah Topa in ah i nuntakna sungah na hong sepkhia ning, ei pen thupha i hih theih ning, Topa aw, kei thupha hong pia in i cih phot a kul hi. Jabez thungetna tua hi. A nihna bang lo suk hiam cih leh, ka gamgi hong keksak in, kei hong ompih in, siatna khat peuhpeuh in hong gimsak loh nadingin kei hong kem in. Thu tampi tak gen ahi maw, tua khempeuh in ah. Thu tampi tak. A sau lua zong a kul hi lo in ah, a thu a cing ding a kisam ahi. Jabez thungetna pen kei thupha hong pia. Tua ahih manin tuni in ah, hih Jabez in bang thuak ahi tam? Ahih kei a nu i kammal, a nu in ah gimpia ka neih ahih manin ah, a min Jabez phuak hi ci. Tua ahih manin hihte i innkuan nuta i nuntak zia a kammal tungtawn i kan i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh haksatna thuak mahmah uh hi ding hi cih khat ahi ve. Tua ahih manin ah mipilpa khat in ah bang ci hiam cih leh, "You have to endure adversity," ci ahi. Tun haksatna kem zo na hih manin ci ahi ve. Guai, hih hi i thuak lah maw, thupha i san, Topa kei thupha hong pia in i cihcih hangin ah thupha i san theih nadinga lampi a kikhak den kei bang hiam cih leh haksatna pua zo lo, handle zo lo, kem zo lo. Haksatna kem zo lo khat pen hih a kammal khat ah mipilpa khat bang ci, "Now you have to handle your success." Hi leuleu ahi ve. Haksatna kem zo na hih manin tun na hamphatna thupha na sante pen kem zo ni teh, handle zo ni teh a ci ahi ve. Thupha i san theih nadingin haksatna i kep zawh a kul hi. Halleluiah. Gamgi kek zawh nadingin, gamgi kek cih tak ciang lam tampi tak om, Pasian adingin ei mimal mahmah in gamgi kek kul ahi ve. Khantohna. Tulai technology khandan pen pai ziahziah, pai ziah, ei zong tua tawh tawn i biakpiakna nangawn a kitawn hi mai ta maw? Leitung nate bek hi nawn lo in ah, ei mahmah nangawn pen tua khantohna in pen hong kai e. Ut ta kei leh hong kai mai ahi ve. A hiang a khang het lo khat om ahi ve. I upna khang lo hi. Khat veivei maw ngaihsun leng i upna khang lo thei mawk ahi ve. Bang hanga khang lo ahi tam cih khawng i et tak ciangin ah, ei haksatna kem zo lo. Haksatna khat nei, thanemna khat nei, puk pah. Nu le pa, u le naute, tuni-in ah i haksatna bang hiam? Lai Siangtho sung i et tak ciang haksatna i cih pen na thuak ding uh hi. Haksatna pen om lo ding hi ci peuhmah lo hi ve. Om ding hi ci ahi ve. Tua haksatna pen i kep zawh ding pen Pasian in ah ama kammal tungtawn in ah hong hopih. Tu zingsang in ah, ka lut tak ciangin ah ka thangah mahmah pen bang hiam cih hih tengah kisuang. Kum khat a i thubulphuhte sungah a laimal ah i suankhiat loh hangin ah Topa na lamdang sang muh kum ci ahi zongin ah, tuate sungah Pasian kammal khat pen i suankhiat loh in a Lai Siangtho mun ka et tak ciangin ah na up nak leh tua khit a bel ei tawh a kisai lo ahi ve. A taktak a maw, na up nak leh Pasian vangliatna na muh ding, tua vangliatna mu ding i cih pen a masa hi lo in ah, na up nak leh tua ahi ve hong kalh Pasian in ah. 25 ni hong tung in ah, Pucung Christian Fellowship ah, Humsel ah hun zang hi. Ka thuhilhna sung khat pen bang hiam cih leh, Pasian gam le ama dikna zong masa un. Ei tua pen nunun kha den kei e maw. A hiang tua hi leh na dangte a cih tua a thupha teng pen a taktak a pen ei tua kisai kha vet lo hi. A hiang ei tua teng pen tu laitak a delhdelh hi zen hi ve. A semsem a zongzong kei. Hanciam kei. Hun val bang koi teng om hiam? Hi zen a cidamte bang maw. Gim mahmah, tawl mahmah, delh kankan kei. A taktak a maw, hih kei ni, sem kei ni, zong kei ni, hi kei. Ahi zongin a masa pen Pasian gam le ama ding. Den in ah Sia Lian Bawi in ah hong gen vat ahi ve. Siapan ngak lah in teh. Ka lungsim hong sukha lian e. Bang hang ken ngak lah zenzen ding hih hun sau cih pen. Kal khat sung khawngah khatvei hun khenkhia a, Pasian a dei piakkhiat veuveu pen nai thum nai li sau le bang phamawh ding hiam? Maw. Pasian gam le ama dikna zon masak ding ci lai sawn a, ei hih pen bang ngak lah zenzen ding. Dena ka cih mah bang tu laitaka i dinpih, i maingat pen a nungta Pasian a lian mahmah, muh theih loh Pasian pen maw guai, lian lua mahmah ahi ve. Tua mai-ah, Pasian mai-ah a tu danin kituah lecin, Pasian pen tu laitakin thugen gen la gen gen dan khatin, Pasian in tha hong pia kei, tua ci hi un, tua ci un, tua ci un ci a, tha hong pia kei dan khatin tuat lecin, nitak ciang na vaikuan nangawn a mangngilh ding na hi ve. Halleluiah. Tua pen na upnak le a ci ahi ve. Maw. Tua ahih manin tuni in ah bangbang hi ta leh, na haksatna, i gamgite i kek zawh nadingin Topa ompihna, gimna khat peuhpeuh in ah hong sukkhak loh nadingin, i lungnop theih nadingin, i cidam theih nadingin, i lawhcin theih nadingin ah na haksatna na kem zo hiam? Hi phot ei. Kep ding pen nak haksat mahmah ei, haksatna maw. Ahi hang maw, haksatna a kem zote, haksatna a kem zote in lawhcinna kem zo hi. Tua pen Pasian hong piak ahi ve, i hamphat dan maw. Ahi hang haksatna kem zo lo, khat veivei puk pahpah, i haksatna, i khasiat tak ciang, i thanem tak ciang, i dah i kah hun tak ciang a zuphung saphung. Ai kei bang hiam maw? I tun pahpahte pen a taktak a thupha kongvang a kikhakkhak ahi. Ahi hang tuate maw, laphuak siampan bang ci, ka dah ka kahna teng Pasian phatna nei ning ci ahi ve. I haksatnate pen a taktak a Pasian i phat zawk nading, Pasian vangliatna Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah a tamzaw limlim pen Pasian hopihna le Pasian lawnna a ngahte i et tak ciangin ah a thanem mahmah hun laitaka Pasian lawnna a ngah tampi tak om zaw hi. A nopsak mahmah laitak, a lawhcin mahmah laitaka Pasian lawnna sanga a haksat mahmah laitak. Sawltak Paul uh bang en pak dih ni. Jerusalem khuapi ah thu um mite bawlsia ding, tua, bangci ding hi a, a hanciam dinga a pai ahi ve, a kon ahi ve, a zongkhia dinga a pai ahi ve. Ahi hang ama kilamen het lohpi khata Pasian in ah, Kha Siangtho in ah Damascus khuagei ah kap pai maw? Kha Siangtho in ah na tuam maw, na lawng maw? Ahih manin ah hong kikhel ci ni. Tom gen mahmah le, amah zong thangah lua ahih tak ciang, piangthak mawk ahih tak cianga lungdamna thu gen ding kithawi ahi ve. Lai Siangtho siamte in ah tua pen, tua laitaka Paul uh i pianthakna pen Logos hi ci ahi ve. Pasian thu za pak, Pasian lawnna ngah pak. Ahi hang Rhema mate, Pasian aw nem za lopi a, amah tha ngah ahih tak ciang, ei, Pasian hong sam kei, piangthak ci-in ah hong kithawi in ah lungdamna thu hong gen takpi mah ahi ve. Hong vak kawikawi mah ahi ve. Ahi hang Pasian in zang vet lo hi. Lawhcing vet lo. Lawhsam. Ama ngaihsutna sanga pen lawhcing lo zaw. Ahi zongin ah hong ngaihsun, bang hanga lawhcing lo ka hi tam? Hih zahta Pasian sawlna ngah, Pasian hopihna, bangci dih ama i ngaihsutna tawh tha la tawma kalsuana, hih banga lawhcing lo mawk cih pen bang hi ding hiam ci-a hong ngaihsun, thanem mahmah om laitakin Tarsus a kici khua ah Pasian hopihna a thaka Rhema hong ngah hi. A thaka Pasian sathau nilhna hong ngah in ah, tua kipan pen hong lawhcing, a tunna peuhpeuh ah ka lawhcing taka hong om. I gen nop in bang hiam cih leh, Pasian zat, Pasian lawn i ngah theih nading hun lian pen bang hiam cih leh, i thanem mahmah laitak ahi. Tua ahih manin i thanem mahmah laitaka, i haksat hun laitaka, i lungkham hun laitak mah a tua lungkhamna pen i kep zawh nak leh, pukpih lo a i dinpih zawh nak leh tua pen nang a dia pen lawhcin nang hi mawk. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah a haksa lo kuamah om lo hi. A lungkham lo kuamah om lo hi hang. A liangvai lo kuamah om lo hi hang. Khat veivei ngaihsun leng, a diakdiak ko tu laitaka Kawlgam a omte bang pen, khangnote cih bang, ko ciangciang bel phadawm lai ci ni. Nupi papi kum tam piante pen lungkham mahmah uh hi ve. Thau ding za leh khat vei bel phadawm tun kisek pian. Dit, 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 cih pian khawng om nak leh pen, sorry, dipkua patau, inn sung khawng kongkhak ahi lo, inn nuai tuak cih bang dan kilungkham mahmah ahi ve. I lungkhamna a tuam. Kei bang paisuk, Tonzang pana mawtaw hong zuisuk. Lam man kizui thei lo, lam sau cianga leivui tampi tak om. Leivui khu mahmah, lam pelh a kitawn hi mawk ta hi tak cianga haksa mah. I gen nop in bang hiam cih leh, khuahun hangin ah lungkhamna tampi tak zong om mai e maw. Sinkhamna tampi tak om, lungzuan khuangaihna zong om mai e. Haksa mahmah leitung nuntakna ahi hang, tuate sung mah Pasian pom tinten a, hanciam a, I nuntak zawhna pen eite adingin ah lampi honna, i khantohna, i mailam ah i lawhcin ciang nangawn ah Pasian sungah nuntak zawhna kipatna pen haksatna guk tungah gualzawh puakzawhna pen tuni in ah thupi mahmah hi ci-in ah pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah khatvei ka laisimna khat ah William a kici, William Colgate Company neipa William pen a tangthu ki-at ahi ve. Amah pen lawhcing vet lo. England ah hanciam in ah, sum zong in ah, hanciam in ah, a ngaihsutna zong company phuan ding, tua ci ding hih ding ci-in ah hanciam mah. Hi ta leh kum 14 vilvel lawhsam, lawhcing vet lo. Tawpna ciang England panin ah America a pai in ah sum hong zong in ah hanciam in ah, tom gen lehang lawhcing thei tuan lo ahih manin ah bang hong ngaihsun mawk hiam cih leh, aw, lawhcinna i cih pen Pasian khut sungah a om hi mawk ve. Mihing hanciam tawh bel a piang vet lo hi ei ci-in ah Pasian mai-ah khukdin in ah hong ki-ap in ah, Topa, thupha hong pia in. Jabez thungetna hong tung ta hi ve. Jabez thungetna banga Topa Pasian thupha hong pia in, hong lawhcingsak in, nong lawhcinsak a leh sawm ah khat mantakin pia ning ci lian hi. Kammal a thupi dan maw guai. A thungetna pen Pasian dawng takpi e. Dawng takpi in a tawpna tak ciang company lianpi tak, William Colgate Company hong phuan khiat hang. Sawm ah khat pia, sawm ah nih pia, sawm ah thum pia, li pia, nga pia, guk pia, sagih pia, sawm ah 10 pia. Tua sawm ah 10 a piak pen a sum tam lua hi lai ve. Nasem lah a dil pia. Khasum piak pen pia ziahziah. A sum lah tam mah. A taten tu hun tak ciangin ah, bang tawh hong zom uh hiam ci et tak ciangin ah, Colgate Palmolive Limited ci-in ah, a pa i nungsang ah a tua taten tua tu dong hong zom to in ah, amau i 2018 kim pawl in amau i network lian pen bang ciang hi mawk hiam cih i et tak ciangin ah 17 billion. 17 billion i cih tak ciangin ah billion khat pen million tul hi zen ahi ve. Tua lehang a sum uh tawm lo ci ni. Tuate a gen nuam hi khang in ah, a masa pen bang hiam cih a ki-apna. Lawhsam. Lawhsam ahih tak ciang hih pen ka sumzonna pen khel ni ngei ci leh bel khel thei e maw. A hiang tua lampang ah amah tawn lo zaw in ah, ama i ngimna i khat pen dinpih in ah, tua pen Pasian tawh ki-ap in, Topa, hong lawhcingsak in. Nong lawhcingsak leh tawh sawm ah khat sum ping pia ning. A kamciam sawm ah khat bek ahi ve, pia leh Pasian tungah kamciam in ah a dik hi lel ahi. A hiang amah lawhcing mawk ahih ciangin ah Pasian tungah lungdam lua mahmah ahih tak ciangin ah a tawpna sawm ah 10 pia mawk e. A cihnopna tuni-in nu le pa, u le naute, tu laitak ah i dinpih bang hiam, i tup i sawm bang hiam, tua tel peuh lehang Pasian mai-ah Topa aw thupha hong pia in, tua hi ning ci-a Jabez i thungetna bangin ah Topa kei thupha hong pia in. Pasian tua ding hong deih hi. Piakkhiatna i cih pen sawm ah khat sum pia om in cit piakna om i cih mahmah. Khristian nuntakna i cih zong tua bang dan ahi ve. Ei mahmah ading pen om ahi ve. Topa kei thupha hong pia in. Tua ciang cit piakna dan khat ma i sep ding a tuam tampi takte pen i nget zong a kul e. I dinpih masak ding pen ei thupha hi limlim ding, Jabez thungetna. Ei thupha hi leng bangci mawk ding. Tuni-a a tu khempeuh pen thupha hi kim khin mawk lehang, Jabez banga thungetna Topa'n hong pia hi leh na lian tampi tak i sep zawh ding dan a kigen zo lo hi ta hi. A kigen zo vet lo. HZCA pawlpi bekbek in zong missionary pen a tul a khah zo ding e maw? Bang hang? Mikim thupha hi mawk lehang. Tua ahih manin tuni-in ah ei mahmah thupha i hih ding tua pen Jabez i thungetna hi. Tuni-in na thungetna khel lo. Khot tu zen ah maw? Topa kei thupha hong pia in. Ei thupha hi ding. Ei thupha hi ngiat ding. Tua ciangin ah en lecin innkuan adingin ah Topa kei thupha hong pia in. Gam kikekna hi ve tua pen. Ken Ken ka gen zel, bang hiam cih leh nu le pate kiangah khat veivei, pate ni cih khawng, nute ni cih khawng hun zang thei zel in ah, pawlkhatte in sang thei ding, pawlkhatte in sang thei lo ding. Nu hihna, pa hihna thupha om ahi ve maw, i Lai Siangtho sungah. Na nu na pa zahtak in, tua hi leh na khansau ding hi. Ahi hangah pawlkhatte maw, tua thupha pen lenkip in ah, na nu hi lo ka hiam, bang dia ka thu mang lo, na pa hi lo ka hiam, bang dia ka thu mang lo. Tate khawng vatna nei e. Ahi hang ma nei ve tua pen. Khial vet lo. Ahi hangin ah bang om leuleu hiam cih leh, tua pen nu le pa in thupha hi mah. Tate tungah thupha i piak ding. Note in ah, note sungah ka thu om in, mate. Johan a lian 15. Tua hi leh na nget peuhpeuh hong kipia ding hi. Tua thupha pen a kisam hi ve. I tate in ah thupha ngah theih nading nute in ah thupha i nei hiam, pate in ah thupha i nei hiam, tua zong kisam ahi ve. Ngaihsun taktak leng maw, hih khawng a bel om khol ken cin, ei gam khawngah, ei khamtung khawngah nu le pate khawng tate don lo a, zu ne a vakvai a mi tampi tak om. Nu le pa thupha khat om mah ve aw. Ahi hang tate in ah thupha taktak a san theih nadingin i nute in ah, i pate in ah thupha hawmkhiat ding i nei hiam? A kisam ahi ve. Ei thupha nei lopi a thupha pia ding cih bang om thei lo. Ei thupha hi phot ding. Maw, halleluiah. Ei thupha hi phot ding, ei i tate a ding thupha piak ding i nei takpi mah hiam? Jesu min tawh thupha kong pia hi i cih tak ciangah pen a thupha hawm hi ta ve. I neih lohpi khawng i hawm khak ding tua pen ahi ve, a dahhuai, i tate a ding kamsiat huai lua e maw. Kinei lo thei hi, thupha maw. Dena ka cih ahi, Pasian hong piak nu le pa i gam khat om mah. Lai Siangtho tungtawn in ah, na nu le na pa zahtak in na khansau ding hi, hi mah e. Eng thupha hawm ding hi lecin tua thupha, a om thupha pen na hawm thei takpi ding hiam? Thupha na tate a sang mah ding hiam? Jabez thungetna tua hi ve. Topa kei thupha hong pia hi. Ko khua ah, Pu Nang Kang kici khat in ah, amah bel nusia khin in. Zong hi ka sak mahmah khat om nong e maw, a thugen pen. Kam i cih pen. Ka late kammal ahi lel ve. Kam ka ro. Na sem aw. Na i sep leh kam a kinei hi. Ahi ve. Hi bilbil ahi ve maw. Lai Siangtho sungah kam om lo mai ciangah. Kam ka ro. Zalri. Sem mengmeng uh. Mate. Sia Lian no. Sia Lian bo a lungzuang zian in cin. Tuate pawl amau. Ko India. Sangkahte pawl in a zaza kaih ciang uh a. Kam ka ro. Na sem in. Sem in. Mihing khat pen i sep leh thaman om hi, a ci ahi ve man, tua pen kam hi. Na sem lo khat in kam nei ci bang kei a ci ahi ve man. Ei tua pen a kilamen ahi ve maw, sem lo din kam pha ding. Ci khawng ahi ve ei ngaihsutna pen. Sem lo ziau din kam nei ding. Hi thei ngei lo tua pen. I sep a kul ahi ve, kam ka ro. Sem o. Tua ciang hih teng a zong a kitel mahmah ding ei. A zong tangtangte man sum nei se ding ahi ve. Tua pen mun khempeuh i lel maw. Malaysia bek hi tuan lo, ei Kawlgam a zong tua bang. I zon leh i zonna zahzah thupha kisang hi lel hi. Tuni biakpiakna na lui a, na lungsim ah Pasian na liatsak tantan pen, nang sungah Pasian a lian hi lel hi. Pasian liatna pen a kigen zo lo hi lel. Pasian lian. Pasian hoih. Ahi hang tua Pasian hoihna le Pasian liatna pen koi pan a kitawiteh hiam cih leh, kitawi kha hiam cih leh, nang upna pan ahi. Nang kingakna pan ahi lel ve. Maw. Tua ahih man tuni in ah bangbang hi ta leh, thupha i san theih nadingin, ahih kei leh thupha na kihih theih nading nu le pate ngaihsun ni. I tate thupha pia ding thupha i nei hiam? Question khat ahi ve tua. Ngaihsun pha ding e. Na pa hi lo ka hiam? Ci mawkmawk zong ka bebe ngaihsun ding e. Na nu hi lo ka hiam? Hi mah, man lua, khial vet lo. Ahi hang thupha a hawm ding lecin thupha i nei hiam? Tua hi ve. A thupi pen. Tua ahih manin ah Jabez thungetna pa, Topa aw, kei thupha hong pia in. Halleluiah. Nang thupha ahi ding pen, nang thupha ahi ding pen Pasian deih hi mawk lo hiam? Tua ahih manin ah hiah William Colgate company neipa bangin ah sum i zon laitakin Topa, Hong daupaisak in ci lel o. Topa hong hausak o ci lel o. Topa hong neisak o, hong pilsak o, hong siamsak o ci lel in. Tua hileh tua zah kong pia ding hi cih zong a kul ahi ve. Ei kamciam la nei khol lo, ngim le tup la nei khol lo, zon cih taka zong pong. Man mah, dena dan ahi ve, nu le pa dinmun ahi ve, man lua, a hiang a kisam khat om e maw. I genkhiat kul, i pulak kul, i ki-ap phei kul ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah na gamgi, Topa aw ka gamgi hong keksak in. Innkuan sungah gamgi na kek o. Nu le pate, tate zong, i nu i paten thupha hong piak theih nadingin. Tun dena ka phawksai khat om zel ei. Sia David, Sia Thangta. Sia Thangta na, dena, nungak no nihte langsai ven maw. Nungak no nihten langsai ve. Na aw uh nungak lai, nungak aw. Ci nungak tua pen ka lungsim bang suak liam hiam cih leh. Isaac in a ta Jacob thupha a piak pen phawk kai ve. Na aw pen bang ci a, Jacob aw hi a. Na puan lawng leng la Esau hi, hi nong ai ve. A aw pen nungak aw hi nong mai ve. A aw pen nungak aw hi, a yang a mel e ta pen amau nupi na hi mawk e maw. Tua khat ka phawk ciang kong gen, kong kal helh pak hi, kisai kha kei mate. Ai a phawk lak kaih tak ciang a ka cihnopna na, tua khawng zong maw guai, thupha hi. Zen maw ka maw, mi na hong mu kei leh a nungak mangsa dih ve. Bang hang, i aw nungak aw, i maw kaih tak ciang a. Tua ahih manin tuni-in ah thupha i cih pen a namnam om e maw. I kipiakkhiatna tungtawn thupha khat a om ahi pah ve tua pen. Hong sa kei leh nungak aw kisa lo dih, a nupi aw mah kisa dih, amau za ngei lo i ci a maw. A yang amau hihna khat Pasian mai hong pulak tak ciang a nungak aw ci mawk hi ve. I kipiakna tantan ah hamphatna pia kingah hi. I sepna tantan hamphatna a kingah hi mawk hi. Tua ahih manin ah nihna, a hoih lo lamah i paikhak zenzen leh saupi kitung thei hi cih i phawk ding. Khangnote hi ta leh a kuamah khempeuh, nu le pa a kuamah khempeuh. A hoih lo lam maw, ngaihsun ni, a hoih lo bang ai tam. A hoih lo lamah i paikhak zenzen leh saupi kitung thei hi, ut lo pipi a maw. Hell zen ah, Tonzang pau leh hell zen ah. Ei ngaihsun kha lo e. Na khat peuh semkhia, ai kei tua ci leng, a tua phamawh kei e, zongsang kei peuh le peuh ci mawkmawk pong e maw. Ei le ei pen question line ah phi kik, phi kik. Hoih sa lel e. Saklam thugen ka ti in ah, ka zak lai pan a ka zak hi vaw, a min zong thei keng in ah. La khat om dan ahi ve maw, la khat ah, Living Together mate, tua mah hi ve, tua thangaih tak ciang a, tua pen khangnoten maw, kimawhsak lo nung a, tu dan, tu lai dan a kai hi a ci, ci. Ai tua thugen pan, pastor pan, Pasian in pen tu lai dan hi hong ci lo ding hi ci. Halleluiah. I telsiam diam maw? Tu lai dan i cih pen Pasian dan tawh kituak, a tuk kituah zenzen kei leh Pasian in a tiam a piuhsak zenzen ding hi lo hi. Ei bel tu lai dan a kai hi a, a kici mahmah hi ve maw? Living together i cih khawng kiteng lo, a hiang living together a om thei. Khristian dan tawh kituak lo ahih cianga, tu lai dan hi lel e, tu lai, tua ci kei leh kikhen mi lo ding ve. A hiang a khen mi le khen mi lo kitel vet lo khat om ahi ve. Sammet. Kimawhsak thei lo sammet pen. Dena bang naupang note langsa khat a thau pian khat bang pen ong sun le na ding, na phial mawk ding khat a ong zeuzau khat om ahi maw? Nidang lai khawng le ka lai sai a sammet dan, a sam tua cih dan kiwei phan ding e. Tun pen tua dan om lo. Hih teng khawng tol phei ziau lel ding in ah, ai lam khawng sau neu nau ta leh a man hi lel. Ama i style hi lel ai ve maw? A langkhat lam met hi, a langkhat lam sau phial ta leh a met khial hi lo. Ai ang nidang hi leh pen a sam met khial e. A mette siam kei e. A ki-ui phan pen hi vet lo, tu lai dan hi lel, a kici a, a kilet khan pen bang hiam cih leh sammet hi sia. Kimawhsak thei lo, ut dandan, ut dandan hi mai e maw. A met khial hi phial ta leh tua lungsim om nawn lo. Kimu thei lel. Ai, Pasian a pen tua hi lo. Tu lai dan ci a Pasian in hong let khan dih lo e maw. Pasian dan ahi kul ding e. Lai Siangtho dan ahi kul ding e. Thu um mite dan ahi kul ding e. Tua ahih manin ah i gen nop bang hi, a hoih lo lamah i pai khak zenzen leh saupi kitung thei hi ci. Tua pen Dr. Adrian Rogers a kici hih pa in ah pen ka laisimna tungtawn pan ka lakkhiat hi in ah, ei lai-ah na om lo ei tak ciang Manglai na om. Ka gen thei kei zong a, a Manglai bangin hong sim leng no tel zaw ding hi lai. Mate khangnote bang. Ka siam loh hang a Manglai hong sim phei ding ka hi ve. Bang ciang thu thum natna gen ahi ve. I thulu i thei hia? A hoih lo lamah i pai khak zenzen leh i lungsim ngaihsutna maw, ahih kei i upna maw, ahih kei i vision maw, ahih kei nisim i nuntakna maw, a hoih lo lamah i pai khak zenzen leh saupi kitung kha hi. A nuai-ah hih Dr. Adrian Rogers in ah bangci bang na gen hiam cih leh, "Sins will take you farther than you want to go." Mawhna in ah, maw, tua a gen nuam. Nihna, will give you longer than you want to stay, and will cost you more than you want to pay. A khatna bang ci hiam cih leh, mawhna in ah i upmawh lopi in ah saupi hong tun hi. Saupi hong paisak hi ci ahi ve. Maw, mawhna in ah upmawh lopi. Ei bel kiging lo. Tua lo. Thupi kei. Tuni bek hi. Ahi zong maw. Za bang, tepak leleng a man hi le ciang, tepak ni, ahi ve, a thu a, a thu neu pen. Ahi hang tua in ah pen, i ut loh sasa, saupi hong tungsak thei hi maw, ka hi ve, i ngaihsut dia maw. Saupi hong tungsak thei hi. Saupi hong paipih thei mawk hi. A nihna bang, mawhna in ah i ut loh napi mun ah hong omsak thei hi mawk ahi ve. Sawm khol loh napi a neng mawhna lampi zui limlim i tak ciang a, ut lo pipi a thong om kha mawk, tung kha mawk e maw. I ut maw leh i ut hi lo. Ai, i lampi tot man lo i tak ciang, mawhna hi limlim, lampi man lo limlim ai ciang, va paipai kha, pai siksik kha mawk i tak ciang a, i ut lohna mun ah hong tungsak niainuai, hong omsak niainuai thei maw. A thumna bang, sum nei lo pipi, tawmkhat ampian leng kineisak ta i ciang a, i sawm pen bel tawh, hua pen nih khawng lei leng pen 15 hi ding. Ai hang pen i sumpuak pen 50 khawng e. Ai hang i ngim pen 15 man. Ai hang tua i nek i dawn ahi zongin i paina mun pen 15 man hi ta leh, bang hiam aw khat hong hi tak ciang a, mawhna hi mawk ai ciang, khialhna khat hi mawk ai tak ciang a, ut lo sasa 50 bei mawk. Tel thei nuteh. Halleluiah. Hong bei mawk takpi ahi ve maw. I sum neih zah ut lo pipi a i sum hong piasak. I lawmpa bangin a, hua ci pian ta i ciang a, hong phat phei leh om e, ci gial i ciang a, i puak loh nangawn nei tawi liang a pia ta i ve. Tua pen bang, mawhna hang hi. Tua hi ciang a mawhna, ahih kei leh a hoih lo lam khat peuhpeuh i zuih khak zenzen leh saupi kitung thei hi i cih pen tua ahi. Nu le pa, u le naute, ngaihsun dih ni, a thakin ah i nuntakna sungah khatvei tha la thak dih ni. Topa'n gam kikek lua ei mahmah hi vaw. Pasian nasepna, missionary, ahih kei leh mission nasepnate koih phot ni, phot zawzen ah ei mahmah i gamgi Pasian in hong keksak nuam hi. Ei mahmah gamgi a kek ding a tawh Pasian in hong deih mawk ahi ve, a masa maw. Bang hang? Jabez in Topa kiang thu ngen. Topa aw, thupha hong pia in ci maw. Tua ding hi phot e guai, ei pen thupha hi limlim ding. Nu le pate aw, nang pen na tate a ding pen thupha hi limlim ding. Siate zong ei pen pawlpi a ding thupha hi limlim ding ei maw. Khangnote, ei pen i nu i pate a ding thupha hi limlim ding. Tua pen Pasian a deih ahi ve. Tua hi peuh leh tua i ngim, i sep ding, i bawl dingte pen sem zo lo ding hi limlim ei maw. I sep sawmte gen kei uh. Nang thupha hi peuh lecin, Siate gel peuhpeuh mate. Siate vision teng pen tangtung ziahziah di le lai ve. Phekphek sa. Tua pawlpi report khawng le ka et tak cianga, gentehna bangin ah pawlpi thungen ta dingin a bei ding tua zah, pakpia ta ding a bei ding tua zah, tua zah cihte pen a taktaka maw? Lai-at khat in bangci at zen hiam cih leh, Kawlte in ah, Kawlte inn sawm in ah pen phungzi khat pen vak zo hi ci ahi ve. Nak vak zawh lua. A deih deih nesak. An lim nono pia ahi zia. Inn sawm bek hi guai. Tu nei inn sawm nga nga, inn za za khawng in sia nih le thum khen vak haksa mahmah hi ve. Ngaihsun dih nei, bang hang ahi tam? Bang hang ahi tam ngaihsun dih ve. Tua ciangah ei, ko bang ci ngei. No bel hong cimtak mai ding e, ko Kawlgam pana te ko hong cimtak ding e. Hong cimtak kha ding ci ngei, zong ahi thei mah. Ahi hangah kei pen tun khatvei hong paicil pan ka hi, hih pawlpi a khatvei kun zat nai cia kei a ding pen thak mahmah zel e maw. Ken cimtak beh lo hih pawlpi pen kei a dia thak hi maw. Tua zong pen i kingaihsut tuah dia thupi e. Hih sia lianpi pen a cih maw, Kawlgam pan tampipi hong pai hang, amah pen a khatvei nai uh nong cih phot uh kul e. Photphot a maw. Tua hi kei le i vaisa e maw. Vaisa e. Tua hi tak cianga ka cihnopna in bang hiam cih leh, i ngaihsut ding tampi tak om. Ei thupha hi peuh leng maw, i sep zawh nading nak tam lua. Kawlte bang phungzite bang a cimtak gen lo uh a, amau zingsang sima khedap bulh loh lianga pen inn mai-ah a pai kigual a, khat bekin dong le phadom la, sawm sawm kizui in tua pen sikeu sawm hi pah maw. Meh bang peuh le sikeu sawm hi pah. Tua pen zingsang sim hi zen hi ei. Ei leng den kei. Zen mawk. Guai, tua hi ve. Na up leh Pasian bang leh na mu ding hi. Na upna bang, i upna bang, tua pen kisit a kul hi photphot ve aw. I sep zawh nading pen upna hi ziau hi. Amau zingsang sima kigual leng pai tautau. Tua bek hi lo lai, a den ciang hong pai lai. Zingsang pen amau a lim pen khu vitvit hi zen ahi ve, mu ngei di veng maw guai. Phungzite an a piak uh pen en le hang khu vitvit ahi ve. Ei bel tua dan khawng piak diam leh i khamval teng, a cian lai teng, tua ding koih sin uh hong pai ven tawh, tua i khamval teng gawm un la te pawl ahi ve. Amau tua lo zingsang tung phet a, a khu vitvit a a pia uh ahi ve. Tua pen nisim cimtak lo. Tua pen bang hiam cih leh upna hi. Upna tawh i din nak le maw guai, kicimtak cih zong om lo ding. Biakpiakna khawng sau lua cih bang om lo ding e. Bang hang? Hih mai-ah a nungta Pasian a lian mahmah tokhom tungah a tu danin tuat lecin na maitai dingin a Pasian mai-ah nasia taka om nuam ding hi mawk hi ve. Maw, nu ciah nuam lai kei sing, Pasian tawh kikhawl nuam lai ing kei. Nang na ciah inla an na hun a ko teng tam lai nu a kici phial ding e maw. Bang hang? A lian mahmah, zingsang ka gen dana hih khempeuh a nei Pasian hi mawk zia cih khat ka lungsim hong suak ka cih bang. Tua lungsim pen i neih loh a phamawh e. Bang hanga tua nei zo lo? Bang hanga kicimtak? Bang hanga den kei ci? Topa aw, kei thupha hong pia in cih pen ei tam nget khol lo e. Missionary-te ading, Pasian nasemte ading, cimawhte adingin, galmai samai-a omte adingin cih lampang ei pen, tua pen ei thupha ngah ding beka tuat kha e. Tua hi zenzen lo. I masak ding pen ei thupha hi ding. Halleluiah. Ei thupha hi photphot ding. Tua ahih maninah tuni-inah bangbang hitaleh Topa mai-ah khatvei tha la-inah i lungsim ngaihsutnate thaksuak ding hiang. A tawpna, India lama i sanggamte hun zatna khat lai pan mah a ken ka ngaih zel hinah, pastor pa khat in a thugen khat pen hoih ka sak mahmah pen ei khangnote adingin zong hong hawmsawn nuam ing. Tua Jammu and Kashmir i cih Pakistan tawh gamgi amau pen tua hi phial ahi ve, a buaipih uh maw, India in a galdo taktak uh pen Pakistan gamgi hua Jammu and Kashmir a kici ci. News bang ngai leng pen tua bekbek pen a tamzaw gen phial uh e, kikapna kidona. In tua teng a Kashmir a ei mi commander khat, galkap bu khat pen om dan ahi. Amah Amah pen piangthak ngiat. Tua dan khat ma lai khawng pen aman tua pana Pasian thu ngai in ah, nasia taka tha lai in ah nuntakpih mahmah hi ci hi ve, thugen pastor pa in ah. Khatvei pen bu tua tenga tavuan khanpipa in ah khasim cih bang a hun zuihna pen amau pau le bana khana mate. Bangci ni a party pi khat bawl den hi ci hi ve. Nek le dawn hi ta leh bang hi ta leh. Tua hun ah pen zu le sa khawng, tua a nuaisiahte khawng, a bu neuneu a kuate khawng kipia ngiat, kine ngiat hi ci hi ve. Ahi hang hih ei mipa pen piangthak ahih tak cianga a bupa in ah, nang ne lo ding maw? Ne uh. Ut lo den ci hi ve. Kei Khristian hing, kei tapidaw hing, kei piangthak hing, kei thu um mi khat hing ci den hi. Ahi hang a bupa in pen ne lel in ci den kei hi ci hi ve. Ahi hang hih pan bang ci hiam cih leh, bupa aw, order ahih leh, order ahih leh bel sem ding, ka sih leh zong pai ding, kap ding, sem ding order. Ahi hang, it is my choice ci hi. Hih nek le dawn vai pen ken kei teelkhuan om hi ci hi ve. Tua hi tak ciang ken ne lo ding ci lian a khensat hi ci hi ve. Ahi hang order ahih leh sem ding, pai ding, galmai ah kap ding, ka sih leh zong si hi. Ahi hang nek le dawn vai pen kei choice bang ci dia, kei teel thei khuan om hi lo hiam, kei thu hi lo hiam ci in ah ne lo hi. A tawpna tak ciang a bupa in ah thei ahih manin tua banga bana khana party khat peuhpeuh, pawi lian khat peuhpeuh a om tak ciang tutkhopna om nak leh tua ei mipa Khristian a pa a ding pen tua juice a tuivot mate ci pang nei tuate pen a lim penpen pia den hi ci hi. Halleluiah. Bang gen nuam hiam cih leh nu le pa, u le naute, it is my choice a cih dan ah ei teelkhuan om hi ei maw? Nek le dawn i cih khawng zong ei teelkhuan a om hi lel ahi ve maw? Pasian thu i cih zong ei teelkhuan a om lel ahi ve. I kipiakna zahzah pen ei a ding na na hi mawk e maw? I kidekzawhna zahzah zong pen ei a ding na hi mawk e. Tua pen teelkhuan Pasian hong pia hi. Tua teelkhuan thu masa i gen mah bangin ah i haksat hun laitakin ah haksatna i kipzawh nak leh maw, na lawhcin ciang zong kem zo ding hi ci. Ei mi sungah mihau tampi tak om ta leh bang hang hau suak lo, a pa hau mahmah, bang hang a tate hau suak lo cih khawng tampi tak tangthu om e maw? A haksatna uh kem zo limlim lo ahih manin ah a nopsakna uh kem zo lo mi tampi tak om hi. Tunin tua dingin ah Pasian in ah hong deih lo hi. Bang ding hong deih hiam cih leh i haksatna kem zo ding, i lungkhamna kem zo ding, i dahna i kahnate kem zo ding, i kepzawh nak leh i handle zawh nak leh gualzawhna lawhcinnate zong a kem zo dingin Topa in hong deih hi. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Na khut sungah bang om hiam? Tuni-in ah Pasian hong zang nuam hi. Tu laitakin na khut sungah bang om hiam Topa in hong cih leh ei bang lak ding hiam? A nungta thei, a kizang thei, mate, vangliatna a nei thei, Pasian zat theih van, na, upna i nei kha hiam? Topa in hong zang nuam hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Kei ka min ahih leh Reverend Pum Suan Lian, Sia Lianpi ci-in hong kisam in ah Tuitum hi a, Nu Niang Theihte tawh kikhuakhat hi ing cih. In ah amaute pen ka sung lamte zong hi pah maw. A pa u pipa pen ka sungpa hi pah hi. In ah Tuitum Tuiphum pawlpi ah senior pastor hi in ah, pawlpi ah ka sep zawh kum 28 bang a pha ta hi. 1995 kum panin ah tuni ciang cidam takin ah a sem hi in ah, TTBA ci-in ah Tonzang Township Baptist Association, Tonzang gambup Tuiphum kipawlna zong 2011 panin ah 16 ciang GS sem in ah, tuate sungah zong Sia Lian Bawite zong kithuah in ah, Sia Lian Bawi pen mel theih bek hi lo in Pasian na ka seppih, tawlkhat sung ka kiseppih hi in ah, tuni in ah a diakdiak in ah Siapa, tua ciang Sia David, Sia Thangta, Sia Manu hi ta leh upa makai vaihawm thu-um mi khempeuh tungah nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi. Hih ci bang hun manpha, hun nuam i ngah theih, i zat theih, i pulak theihte pen a manpha mahmah in ah, hih bang hun pha ding pen haksa mahmah hi. Mailam uh hih bang hun pha zong haksa zaw lai ding hi. Bang hiam cih leh i kim i pam hih sung mahmah zong a ci ni en leng kigak zaw ta hi nidang tawh. 13 in ah kong pai a, 15 kum in kong pai, tua laite nuam mahmah, ei le ei zong kivak khia thei lel, nuam mahmah a. Tun 24 tak ciang ah kigak mahmah ta hi. Tua ahih manin mai lo bang piang lai ding kithei lo ahih manin hih bang hun manphate ambawl in, kipiakhia in, hanciam in, tuate pen ni khat ni tak ciangin na khaici, na thupha a gah dingte ahih manin ah, tuni-in biakpiaknate thusim in ah Pasian maipha zongin, tuni-a thugenpa pen mihing hi. Ahi hang a lian mahmah Pasian mizat, Pasian hong sawl, Pasian hong kipulaksak danin na ngaihsut nak leh Pasian pen a lian semsem na nei maw? Den a i la sungah Pasian a liat semsem nading, Pasian pen a kiphat, a kiphat dek, tua phatna pen ama liatna ahi mawk ahih ciangin, tua Pasian phatna, Pasian pen a liat semsem theih nadingin nang i lungsim tungah na up nak leh tua pen Pasian liatna pen i tungah hong om ding hi. Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Thungetna nei ni. Topa Pasian, lungdam mahmah ung, tuni-in ah na tate mun tuamtuam ah om ta leng Topa Pasian, nangmah itnate Topa Pasian lungngai khawm thei dingin ah hun manpha, hun nuam, hun kilawm hong ngahsak Topa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. A hoih Pasian kong neih khak manun na tungah lungdam thu kong puak uh hi. A hoih Pasian, tuni-a na hoihna Topa Pasian mikim tungah hong tungsak ta in. Ka pulakte hong Topa Pasian, mimal tungah Topa Pasian nuntakpih bek hi lo in ah, khaici bangin ah ni khat ni tak ciang pokhia in ah Topa Pasian thupha sang, thupha mi ka hih theih nading un ah, ka gamgi uh Topa Pasian ko mahmah in keek in ah, na hoih na lian na manpha tampi tak a sem zo thu mi siangtho tate hong suaksak ta in. Hunte nuam tak nong zawhpih manin ka nuam uh hi. I pawlpi a lamdang takin ah thupha hong pia in hong khangliansak ta in. Jesu min tawh khat le khat thupha kipia in thu ngenin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Thai ngai a guai. Ciahpih ding nei hia leh. Topa deihna om in ci, nungin Sia Thawngpi zong hong pai in ah, Jabez thungetna hong gen mate. Topa'n kisamsa lai ahih manin ni li ni zan kikhawm lo teng a ding to, tuni Topa'n khuaitan hong puak hi. Halleluiah. Kei thupha hong pia in, i vekpi in ci khawm ni, khat, nih, thum. Kei thupha hong pia in, khatvei lai. Kei thupha hong pia in, khatvei lai. Kei thupha hong pia in. Halleluiah. Tua thupha nang tawh kip ta hen. Siapa hong gen thupi sa ing. Ei kip phot lopi in i zudawnpite khong tawh dawn leng ei peuh hong lehkaih kik thei ven mate. Ei i kip phot kul, ei thupha i suah phot kul. Halleluiah. I an nekna khong a bia khong kilui le ei zong na ip lah pah mate, nung nipi ni zong gen khang mataw. Pa Khan zong zani teci pang. Ina, khat veivei khan in khong in hong mat zelna pen en bia thawl khat khong leltak ip lah kha, sum 20 30 ip lah kha, i Pasian itna tawh khek kha ahih manin saupi tak tung thei zel hi hang. Tuni inah thupha taktak pen i Topa bekin hong pia thei hi. Halleluiah. Nung inah Jesu maw thupha cih hong kigen leuleu in tu sungah i sermon ngaihte thupi sa peuhmah ing. Nong piak thupha hangin nang hong teel zaw ning ci lai in. Halleluiah. Guai khat vei dingto inah phatna la khat sa lai dih ni ei. Tua ciang inah thungetna tawh i vekpi in ki-ap khawm in maw tawh. Topa hong hausak sin aw. Nong up kei leh hong test in, a ci ngam ding Topa in thupha pia ta hen. Topa hong pilsak sin aw, ka minamte a ding thupha suak maw suak lo na up kei leh hong en in, a ci ngam ding Topa in thupha pia ta hen. Siapa thungen tuni inah Jabez tungtawnin hi ta leh maw tawh a hawmkhiatte kamciam a pia ngam. Topa Malaysia panin ah tukum sungin tua zah hong thalawhsak in. Nang a dingin tua zah ma pang ning i cihkhiat kik ding pen i Topa in zaknopsa hi. Halleluiah. Ina ka nuntakna hong cidamsak in, hong thahatsak in, bang ding, nangma gam a ding i cihkikna pen Topa in za nuam hi. Phatna la khat tel un la sakhawm ni na ki. Topa in hong hopihna Kha Siangtho in eite hong hopih ding a. Tawpna ki-apna nei khawm ding hi a. Halleluiah. Lamdang na ngaihsutna lian, lamdang na ngaihsutna lian, gen zo ding hi lo. Na hoihnate mi tawh. Amen. Bangbang ka tuahkhia zongin nong itna kiam ngei lo. Ka mai-ah bangbang a om zong nong nusia ngei kei hi. Na khempeuh a sem thei, ciangtan nei lo Topa, ka ngaihsut khempeuh sang, na ngaihsutna sang zaw. Amen, amen. Ka lungsim ka kha tawh, na sang nang kong phat hi. Na khempeuh a hoih zaw, lunggel sang ka um hi. Topa. Yes, Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Kei le kei ka kitheih sang nong thei zaw Topa. Ka hih sang zong nong it zaw. Ka mailam hun hong kin hun zong nong Hallelujah. A hoih pen hong sepsak ta. Bangbang ka tuahkhia zongin nong itna kiam ngei. Amen. Hallelujah. I Topa itna uan khan khawm ni. Hong it pan thupha hong pia nuam hi. A itna um ni. Siangthan nei lo Topa, ka ngaihsut khempeuh sang, ka ngaihsutna sang zaw. Ka kha tawh, la, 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 la. Amen, hallelujah. Upna tawh sa ni, upna tawh pulak ni. Hallelujah. Ka thei lo, ka mu nai lo, nangte hang lau nawn kei. Amen. Tua khempeuh keng panin nang na vang, nang na vanglian zaw hi. I Topa vanglian, i Topa liatnate pulak khawm lai ni ei. Upna tawh pulak o. Hei. Hallelujah. Khempeuh na khut sung hong cihtak uh hi. Hallelujah. Ka thei lo, ka mu nai lo, nate hang lau nawn kei. Yes. Hallelujah. Nang na vanglian zaw hi. Ka mailam a piang nai lo, nate hang ka nai lam ding prophet Pio. Upna tawh pulak o. Ra, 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 ba, ra, ba, ra, ba, ra, ba. Ki la, la, la. Hallelujah. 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 Ka mailam a piang nai lo, nate hang pahtau kei. Amen. Hun khempeuh na khut sung hong cihtak uh nungsak. Na khempeuh a sem thei, siangthan nei lo Topa. Na ngaihsut khempeuh sang, na ngaihsutna Hallelujah. Ka lungsim ka hong piancil hi. Khatvei ama vangliatna innkuan khatvei kiko khawm ni. Khatvei Topa mai-ah Sabbath bangin a kiko khawm ni. A itna ngaihsun kawmin, a thupitna ngaihsun kawmin, a vangliatna ngaihsun kawmin, thupha hong pia thei paina ngaihsun kawmin, Topa kei thupha hong pia in, kei hong cidamsak in, kei hong hatsak in, na gam a dingin, na min a dingin. Topa kei thupha hong pia in. Topa kei hong cidamsak in. Topa kei hong pilsak in. Na minthan nading, na gam a ding, oh, oh, oh. Kei hong thasak in. Kei sathau hong nilh in. Oh, halleluiah. A kisam thahatna hong guan in. Hey, na, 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 na. Halleluiah, amen. Halleluiah. I Topa i theihna kiciangtan thei lo hi. Ei a kiciangtan a, ama kiciangtan lo hi. Na upna tawh pulak in, thu na nget ciang Topa vangliatnate bek en in. A kiciangtan thei i sepzawhna, i pilna, i siamnate en lo in. I cihtak zawh lohnate tawh kinga hi lo in, a citak Pasian, a vanglian Pasian pa hihna tawh kinga in. Topa kei thupha hong pia in. Hong ompih in. Ka gamgi hong keksak in. Amen. Amen. Halleluiah. Oh. 2024. The Year of Miracle. Na up leh Pasian vangliatna na mu ding hi. Topa na upna hong khan ta hen. Topa na upna hong khan ta hen. Topa na upna hong khan ta hen. Halleluiah. Amen. Na ngai pak sin aw. Na inntungnu, na inntungpa adingin, na veng na pamte adingin upsakna picin. Nang mahmah ading, kei mahmah ading i up loh khak zelna bek hi i buaina, ute naute. Tunin Topa na upna hong khan ngiat ta hen. Amen. Lawhcinna, gualzawhnate midangte piapia kenla, Jabez bangin Topa kei thupha hong pia ci thei ding Topa thupha hong pia ta hen. Amen. Cidamna, ludamnate zong nang le na innkuan ading Topa in hong piaksa hi. Jesu in singlamteh tungah ama pumpi mahmah tawh pua in samsiatna khempeuh hong phiatkhiatsak in a, nang le kei ading thupha kahlei hong dawhsak khin ta hi. Tunin i up ding hi, tu ute naute. Kei le ka innkuan adingin, kei mahmah ading ka up zawh ding thupi. 2024 ah nang midangte zong innkuankuan in nupa pan Pasian phat in pia in, Topa tungah nuamsa khawm ahih leh, nang innkuan ading zong Topa Jesu singlamteh tawh hong thalawhsaksa hi. Halleluiah. Amen. Na pasal tu ding kikhawm lo kha ding, na zi na tate hong kikhawm lo kha ding. The Year of Miracle. Tukum bei ma-in Topa na innkuan kimin Topa maipha hong zongsak ding hi. Amen. Topa aw, kei thupha hong pia in, ci-in Topa vangliatna, Topa hihna en ngam inla thu ngen ngam ta ding Topa thupha hong pia ta hen. Amen. Topa lungdam ung, tuni-in siapa tungtawnin kote laizangah na vangliatna, na hihna nong kipulak a, Jabez thungetna om mah bangin Topa aw, kei thupha hong pia in, hong ompih in. Ka gamgi hong keksak in, siatna khatpeuh in hong sukkhak loh nading kei thupha hong pia in, a cih mah bangin tuni hih thungetna ko mimal khat kimte adingin thungetna hong hisak ta in. Amen. Na thupha tawh a kilawmte ka hi uh hi. Na ompihna tawh a kilawmte ka hi uh hi. Amen. Nangma zialam khut tawh let dia kilawm na tate ka hi uh hi. Amen. Hong tonpih inla lamkal ah kuamah hong muaksuaksak kei ta in. Kuamah ka Khristian lampi uah Topa lei-ah hong puksipsak kei inla hong phongto kik ta in. Na phottoh dingah kilawm na tate ka hi uh hi. Na midik ka hi uh hi. Ka midikte in sagih vei a pukkhak in ka phong kik ding, a tho kik ding a ci Topa na kammal hi. Tuni-in ka lawpnate hong mansuah, Ka lungkidamna tawh mansuah kha ka om uh leh Topa tuni a ngah kik ni a kilawmna tate hi ung. Hong pia kik ta in. Hong ngahsak kik ta in. Thupha hong pia ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nai tawntung ta hen. Sia Lianpi thupha hong piaksak in. A zi a tate thupha hong piaksak in. A pawlpi thupha hong piaksak ta in. A siksik a paipaina munah Topa Satan gam kisusia in ah Khazih nangma gam zai ta hen. Jesu min suang lungdamna khempeuh gawmkhawm na maipha zongin thu ngen khawm ung. A nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. I nung i mai-ate, i ziat i vei-ate tawh thupha kipaih ni ei kuai. Tua khit tak ciang a siapa hong len phei vo, niangtui dawn lon kuamah na ciah kei vo leh.